Rindu ke nuan. Berapa lama nuan kediri, berapa taun sanggup menganti. Aku penemu ati merindu nuan penemu aku nyang sayang bersama memang sulu anang ngirau ambai bersama nganti maya tua ti begulai. Salam manis, salam sayang sulu aku ngenang nuan. Salam manis, ari aku ambai aku nyabak ke nuan. Berapa lama nuan kediri, berapa taun sanggup menganti. Aku penemu ati nuan rindu nuan penemu aku endang sayang bersama nuan sulu anang ngirau ambai bersama nganti maya tua ti begulai. Salam manis, salam sayang sulu aku ngenang nuan. Salam manis. Selamat malam semua. Betemu baru enggau YB Datuk Bujang Pegari. Ngan ulih harap janji YB. Madah aku semilan setengah kali pukul semilan setengah. Ngai cakap aku. Oh bisi gift. Thank you dah nganyung gift. Ucut temuai. Thank you dah nganyung gift. Audrey Veronica Castella. Ulah namanya. Makasih. Ucut temuai. Oh ya. Semangat ya sari tu peda aku Veronica. Hmm. Oma dia nak mau aku sigat-sigat ketok apa paham lah. Cukup casnya. Benar aku tinduk. Nyak mata aku terang malam tu. Cerita amis nyau tepasang ngaga baru. Oh nya berita sinu nya uchu temuai. Endang awak. Tracy, hai ari Brunei. Oh, hello ari Brunei. Hello Tracy. Dinga-dinga aku dah buka sempatan Brunei kan. Frankie Obito, ahi Semujan. Eh, hello orang Semujan. Ari kelilik pakai biasa Nur Khairun Nisa. Hello Neko Nisa. Benar ya live pada aku. Bintulu tuan. Tak ada tak ada nickname. Pedih menya. Pretty ari Pirak. Okay, aku ari Miri jang Veronica. Hello ari Miri. Bi ayang, bi yayang. Bi yayang. Ari Mukah, hello. Daddy Hood Bakun. Hello ra Bakun. Awau. Makasih Veronica dah nganjung kereta api. Hmm. Standby tiket kita. Nepan kereta api kita baik Veronica. Au. Pilih bangku lu. Uh, lagi kita ngiga nganti kapten kereta api masuk. Kita mupuk ngagi ari ari Sarawak tu ngagi Sungai Yende kin okay. Standby nekan kereta api lu. Nepan kereta api. Veronica Bintulu tuan. Hello ra Bintulu. Eh Bintulu dia Veronica. Oh sengaja deh. Bintulu dia pia. Ah, okey. Oh, makasih Harry dah nganyu dah sponsor peti harta karun Ahmad Albab. Thank you, thank you. Uh, apa nama tadi? Uh, Florin, makasih dah nganyu gift. Veronica dah sponsor kita kereta api. Um, aku mesti screenshot tadi ni rau aku kan kan ngaga video untuk gift-giftnya. Okey, beli tik eh beli tiket. Ni bom beli tiket. Masuk aja. Free of charge. Aku dah tambang aku dah sponsor tiket. Veronica sponsor kita api. Okey, kita nganti orang ke uh, captain lagi. Okey. Kita ngan oil masuk nganti oil ngucuk temuai nanya dua ya. Sedua ya nganjung tulung duit pemati kemari ngagi Sungai Yende kin. Nulung pemati kajul. Au kami kemari bisi ngaga gerempung gerempung duit enggau gerempung um kami kemari bisi ngaga gerempung duit enggau gerempung barang pemakai um debai ngena kereta api bisi duit ti kereta api kemari ari Miri ari Sarawak tu anjung agi Sungai Yende kin nulung pemati kajul. Ari anap tatau tuan Miss Minion haru orang tatau ra anap oh kuching eh tatau oh Esther makasih Esther dah nganying gift Esther tatau Bintulu kan. Hari kuching sama malam Arabella Rachel oh hai hari kuching hello kuching Matthew Chang sama malam tuan sama malam Jantum thank you Eri dah nganyubung eh jari semalam igat nama londar Jantum Sama malam igat nama londar. Dei arap ke janji WB. Pama WB madah pukul 9. Hmm, 9 setengah nya meh start. Oh, kau Daniel ari Miri, hello ari Miri, Ibi hari hai host, hello. Uh, Marlin Simba. Keni Marin Lee Simba. Ma keni sebut tu. Mari Marilyn Simba. Kena nyebut nama tu. Semalam tuan sama malam Marilyn Simba. Betul kan namanya Marilyn? Anang anu ku ti salah. Mari. Marini, Mari Marin Simba itulah. Simba anak kasi Iban ari Betung. Oh, okey. Semalam tuan semalam uh, Simba Frank Tina semalam tuan semalam Frank Tina semalam maring kelili tu ujan kami ditu oh ujan ketang kelili ajan oh nimbun ai ajan tau kena mandi pagi pagila nyangkung ku engku engku seberam ajan amba semalam WB ari Serian oh ari Serian bedau pulai agi Miri diamba. Hmm, hari lubuk antu orang dini nuan selalu ninga cerita ke ditusi ke nuan ba YouTube. Ibi oh aku orang ke mereti mentas enggau paling sigat nya ja. Okay. Comel Gaming, nadai cerita baru kah ba YouTube tuan nuan bos? Oh bisi sebenar iya, cuma ku bedau tembu. Lama man. Uh, renderer rending nya lama mai. Tuan berapa ka belajar kuntau ba kelan pujut dia tuan? Oh Daniel, WhatsApp ku di Daniel. WhatsApp ku 0113199689. WhatsApp ku okay? Ataupun chat chat personal ku ba Facebook ulih ba IG Ba IG lah. Peda dek ba aku uh, profile picture nya, tekan di link IG nya, chat ku dia. Dia aku madah kai. Oh, Farma. Dia pedih nyebut nama orang tu. Bujang lelingai, oh, bujang lelingai. Hello, sama malam tuan sigat amat no malam tu. Oh, neng irau dek. Hmm, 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 nyadi WB ku tenda sigat. Sorry ah tuan, ku cuba post tiga iti. Ok cu temuai. Awau, thank you dah nganyung love. Thank you dah nganyung love. Ku baka biasa will be okay ri. Ari Johor tuan Kirin hello. Hi boho. Sapa tu? Sunyi nya resah ati. Hello boho. Enggau semua pemisi. Boba. Lubah ku empu ditu. Kejap. Ku kena nyebut nama nya. SHH Vince. Thank you dah meri gift. Esther, thank you. Kejap. Baru pulai ari menua Yende tu. Thank you Nur. Baka ni neh ka tu up kuin TikTok bisi sapa nemu kah. Apu boba. Dalam um, meda oh Trexa makasih ngan nyegi. Boba meda cara ba YouTube keni cara meli kuin ba TikTok eh. Tekan ditu bisi logo tu, logo hadiah tu tekan tu. Ha tu. Giga aja dia. Asal orang Bakung tang kereja Bintulu ari mit sigi diau ba Bintulu Bakung oh Bakung pasal aku belama Bakung nya. Selalu ninga cerita ba YouTube tu terubah iya masuk lah tuan. Eh just eh ari bulan satu sampai bulan tiga bulan empat tiga bulan aku lah baru masuk dilah aku. Hmm. Mac Raymond semalam sama malam Mac Raymond. Beja pagari birthday ku sari tu. Masuk 23 umur ku. Oh siapa nama tu? Mana ari nama tu? Oh. Kitai wish ngagi kaban tu iya ke birthday hari tu masuk 23 umur iya. Happy birthday agi nuan tuan walaupun enda nemu nama tu di ja nama tu. Happy birthday tuan. Harap panjai umur ngagai sigat-sigat selalu okay. Mister Thomas hello tuan hello nama hal kajol agi blur ku oh uchu temuai oh engka dia enda enggau eh enda enggau engka dia enda enggau kemarin kami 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 malam tadi uh, ba live ku tu udah bisi begumpul ke duit pemati kena nulung pemati kajol enggau gumpul duit pemakai ka danjung agi sungai Yende kin. Lalu laban kemari aku udah telipon ngagai apai Amitabh Bachchan madai ulih ku iya. Enti baka ku nanya iya Amitabh Bachchan ka aku kami ritu ka bepupu duit ka aku nganu iya. Nyadi bisi bala nya nanya enti enggai bepupu duit ngena duit ngena barang pemakai ulih ulih ku iya. Nya bala nya tadi kemari bisi nya ka sponsor belacan bisi ka sponsor enchalu sponsor pak mulung pak lalis bisi. Tuan selamat malam dari Semenanjung. Hello Tilo sama malam Semenanjung. Dini menua Semenanjung nya? Hell, hi hello semalam WB semalam Rexa kumpai ka bebini. Kumpai ka bebini. Tina good night tuan. Udah nama nya baru masuk lu nyebut good night. Ka tinduk pia. Oh, shout out ngagai ku birthday ku hari tu masuk 23 dah ku hari tu. Oh, okay. Happy birthday ngagi nuan tuan. Sigat-sigat selalu. Ngarap ke murah rezeki okay. Terus semangat nuan 23 agi jauh pejalai. Semangat anak muda okay. Um, mm, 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 mm. Itulah. Amai tinggal cerita aku. Chris request lagu berjanji nak beserara ari Nerusin Ngalai. Christina Plini. Oh, okay. Berjanji. Mhm, janji nak. Oh, okay. Alah. Okay koko makasih. Thank you udah sponsor peti harta karun aman ahbab sepan dari koko. Koko makasih koko. Hello tuan hello. Mr. Thomas hello. Sama ada pengada special orangnya. Romantic main lagu malam tu. Macam biasa gitu. Baru start nama itu. Oh, baru start. Mister Thomas, thank you nganyung gift. Oh, tu lagu lama tu bisi versi baru empu. Bisi versi baru empu ka bai Lin nya. Ngusun enggau Lin. Ayolah. Oh, nadai upload. Nadai nadai upload ba YouTube. It's okay. Shelley Janting, salam ari Chang Cafe. Hello Shelley Janting. Oh lama enda makai di Chang Cafe kia rindu mai. Ila ku makai kia okay. Tuan, bisi kaban aku minat baju di tuan. Thank you madah dia ulih meli baju Panggau Libau okay. Tuan nyu majak slim ngagai ngajar tip tu nadai tu slim majak gemuk ku dia tu. Nadai slim majak gemuk ku dia tu nya ku enggai makai sebab kurus. Vele orang ni nuan tuan selalu ninga cerita dek ba youtube oh ni rau dek aku orang ke mentas jujur sigat kuat makai kuat tinduk ka meh bejako nya ko ok hello anak iban hello mayuh mayuh ulih printing anang laun usi cerita tuan ok kejap ya meri semangat lo meri gift lo bekerusi cerita ke kitai hmm ok um, lagi meh beda masuk tu Hmm. Salam ari Johor tuan. Hello Ricky Terence, salam ari Johor. Salam ari Miri Ricky Terence. Semalam je pegari Edwin Win sama malam mega. Munyi kamat nya ne nulung pemati kajul ba Sungai Jende. hmm. Benar kami kemari. Sampai pukul 12 asai ku. Lalu laban berhenti ke bala nganjung duit tulung lah. Asa ati nganti nuan becerita. Ni rau deh. Oh ha. Lagu favourite ah nyin ni tadi. Keni ka meli gift tuan. Keni ka meli gift tuan Frank Tina. Uh, Louis makasih ngenyeng gift. Hmm, Frank Tina keni ka meli gift. Pernah di ba YouTube. Bagaimanakah cara untuk membeli gift di TikTok? Gitu. Kemarin nak masuk satu wajib meri uh, okey, okey Corina. Nadai di kemarin pia. Udah berapa kali ka meli kun ba TikTok. Bisi cerita malam tu lagi tuan. Bisi. Bisi bisi. Hmm, amba. Oh Sultan amba. Ini dia Sultan amba. Semalam tuan cun keluar terus pun akan live. Okay Melvin semalam. Semalam tuan mimpi pecah ita sama malam. Carlos atau hi hello. Oh, Gabriel makasih nganyung ki nganyung bungai. Yalah tuan, nama bisi cerita sinu ba YouTube cuba secara depan maya macha ya ulih ka meda ya nyabek oh anang. Enda sanggup ku. Makasih dah nganyung gift. Ah, Veronica Castella nganjung peti harta karun awan ahlebab 100 kuin. Apu. Thank you. Makasih. Oh sulu sema malam. Lelengau ke ninga cerita antu ba YouTube channel deh lama nganti. Ah okay. Ah pegila saritu tadi ku ngagi AmBank pegila ku ngagi SMB Bank umai pengawa ku nganti dah bisi free okay. Anang irau tapi sebai mungkin ku kan ngutai ke. Kejap. Ayo, pukul 10 kita start. Sebedau start, ayo bagi semangat lo. Meri gift lo. Hmm, tu beda masuk. Eh, kening ambil, uh, kening tak tu. Lupa pula aku. Ah, tu. Tu. Jap, aku bertasau lo. Tu. Sama tu. Hmm, Make Raymond dah, Esther bedau. Helena udah kah Helena? Helena bedau. Amba dah. Dah. Ah, artis tu. Hmm, Eri dah. Karin. Dah kah Karin? Oh, Germany John hadir WB. Hello. Hello Germany. Akak amba ni dek bisi betunga ditu ka akak amba. Tikam bayang tu si nuan nya tuan. Oh, udah ku Esther. Oh. Oh, okay Esther. Oh, ngena baju borak nuan ditu nuan ngena ngena nama tu. Esther love chelum tu. Okay lah. Eric Karin, Karin udah kah Karin? Udah kah Karin lupa ku. Michael, hurra, hurra. Ah, ucup beliau Imam Musi bedau hmm, Korea tu bedau. Cup temu dah. Miti dah hijau hmm, ke Dana sini. Esther dah. Okey cantik. Audrey, tikam bayang ka tusi nunya tuan. Ya betul. Hmm, thank you Corina dengan nyu bungai. Hmm, makasih. Hmm. Nama berita udah makai. Thank you Audrey dah nganyung gift udah makai kita. Nama lawak makai malam tu. Bisi belawak ke kasam jani. Bisi belawak ke kasam sabi. Ada tuan ari Serikai nan tu berapa online ku engka laban ujung bulan. Ah okay nang ngawa. Bedau bayar meh nya. Bisi lawak daun ubi. Bisi lawak cangkuk. Oh thank you dah nganyung gift boy boss Eri makasih dah nganyung gift. Hmm, Dennis thank you nganyung lawak kesam sawa. Hmm ngai ko geli ko. Nakala melo. Nakala nakala makai kasam sawa. Keni nasai neh. Teh kasam ikan kala, kasam jani kala. Dennis makasih pi kasam sawa. Hmm. Nice. Macam ok je bunyi nya tapi nya lah ka seseram. Apo daun ubi tutuk lawak kami Esther. Uji keto deh manuk Esther. Aku plan suka ba keto. Kejap. Thank you Lia dah nganjung gift. Oh udah Lina tadi. Oh. Daun ubi nya tutuk ataupun gusuk ka. Panduk guring gulai enggau kulit babi. Hmm, mantap. Justin makasih ngenyung gi. Mantap mantap. Rakyat minta projek enda mulih di sain dulu pama makai beluk ke dubi. Oh perlu rusak. Lawak kitit tu tuan udah ambis kasam sabi besayur ke cangkuk enggau kulat sawit. Oh Frankie eh nyau deh deh Frantina. Oh nyangkung. Best mai lawak deh Helena. Oh wow, thank you amba dah nganjung. Ujan duit. Mas, mangan tolong mangan mas. Thank you amba, hmm, kayak kan caciknya. Makasih amba. Amba kasam lelabi please. Susah. Ah, sapa tu? Re dara. Oh. Reba dara menua Iban. Hadir tuan. Hello. Lacoste laun sabi amban. Dennis, lama narai meda nuan bos. Oh, okay lama enda meda. Aku tetap malam live. Dek nak masuk live aku kenya. Matthew Esther, thank you dah nganyu gift. Makasih. Susah amai aku ngerunding ke diri. Oh, thank you dah nganyung gift. Oh, wow. Makasih. Enda sebaka nya enggau monitor ku tu. Laju tu lubah monitor ku tu. Nya ku kada enda ulih enda sempat macha nama meri gift nya. Hmm, Joshua thank you, Louis thank you dah meri gift, Amalina, Pretty. Pria nama tu Billy Bean. Oh makasih, Gabriel makasih, Ucu Temuai makasih. Esther Matthew makasih. Sekejap. Oh, John Stanley, makasih nganyung game. Tertiba aku ingat tutorial manuk cangkuk. Udah nemu Datuk Tuan. Nah nemu. Aku nya meh. Um, laban kelalu ni ni, laban suka makai cangkuk. Meli cangkuk, meli ba tamu. Tamu iman tudan. Datai ba miri eh datai ba rumah ku ditu. Ba atas tu Udah nya enda nemu ke ni ke menu changkuk atai. Stress. Ah, thank you Eri dah sponsor petih atas karun amat albab makaci. Lama udah nak ninga nu sin seratuan. Okay, Tracy, makasih nyu gift. Okay, ni rau bisi masa aku update cerita ba YouTube okay. Udah menu kemari nya tuan. Ah, okay. Kasam ikan tubuk daun ubi tutuk campur sardin babi ngulam chalu. Apuu. Ooh Miss Minion sedap nya. Nyangkung au nya OT Esther nek tawa Esther. Tracy makasih ngenyang bagi riwak ninga lawak ke disebut nutu raja mama tu. Bos nama ti mimpi antu tinggi? Antu tinggi. Dennis. Nama reti mimpi antu tinggi? Mimpi antu. Hmm. Ya baka ni gaya antu nya meda ngagai dik ka, dik ngagai iya ka, iya nganu dik ka. Nya iya mesti ka nyentuk padah. Anang lah alang. Selamat malam tuan selamat malam igat Gendy selamat malam seredah ga ku tuan raja ni baju pengol libau agi stok kini bisi beja temperita bisi chat amba aja nanya amba makai mi goreng sup aja malam tu tuan cuti dulu nyumai ok PT Sayita nya pun nyamai selamat malam tuan raja selamat malam Philip M15 oh salah nya M14 ya ngam M14 nya uh, salah siti senapang paling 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 nyamai dikena lah ti kitai uh, nimbak munsuh. Puh ngajar tua menu canggu alu nak ulih. Hmm, enda nemu. Oh amat kerja dan sini malam tu patut lupa aku. Tina bisi masuk live. Regina makasih nganjung mi nganjung masik. Selamat malam nuju kita semua ke bisi meda live Bujang Pegari malam tu. Terima kasih udah datai, udah sangkai, udah nemuai ba ruai Bujang Pegari. Thank you. Nama ti mimpi empat iti ngelik ba baruh patah tuan. Sama. Um, kita ya. Thank you dah ngenyung gift. Makasih. Pas pandai lupa aku. Oh, bad boy. Oh, sep, uh, nanya antu tinggi yang tadi. Boleh nu nerang sekali lagi. Bekeni gayanya. Iya ngagai deka iya meri utai ka bekeni nya ka ku. Bad boy, nama reti empai ti ngeli beberapa patah tuan no mati. Ngayu ke mati. Reti tadi hmm, dalam masa terdekat bisi bala respect apai dik mun sepai indai dik akan bisi nadai enda lama agi. Cangkuk sup campur lelitak sedap tuan. Oh lelitak. Apakah benda itu? Nama lelitak? Enggau di surga. Tuan ke maya tusun 48 nya top 18 bisi pansut. Okay Philip. Oh laban nang baru masuk live ku kan kalau nang kala ninga aku bisi aku selalu update pasal nya ba live ku tu. aku nemu kia. Aku nemu kia meh ambis ari 48 sampai ambis. Karang sekali Rakam sekali, edit sekali, post sekali ke nya. So ku ke ngepost iya ari 48 sampai ambis dalam hari yang sama kita ninga iya sampai ambis ke berentak. So diatu meri masa aku nembu ke okay. Enda ngirau aku tetap uh, mansut ke dalam. Okay, panjai cerita nya. Diatu benung sampai sirai bekayau diatu. Okay, Philip, thank you dah support dan nyukung ceritanya. Apo nadai aya notification. Nadai bala sida tu share amat. Nai amat will. Hmm, thank you Sarawak dan ngenyung gift. Louis Maxi ngenyung gift. Sarawak Soft. Hmm, will. Keni gaya kemari duai di ucuk beliau. Datai dua di ba Sungai Yende din. Nganyung pemati tulung duit pemati kajul kemari. Temu dua adi endur sungai menua sungai Yende kemari Will. Bisi temu serukan dua adi, serukan meri bit ba sungai Yende din. On progress 48 sampai last akan diupload sekali gus enti dah siap. Okey betul amba. Enti mimpi remban nama reti tuan? Remban ukai mimpi nya. Remban ukai mimpi. Okey. Um ti remban remban ti mimpi mimpi iya enda sama. Mimpi enggau kami mimpi enggau kami iya tuan enda ingat aku lama amat nyudah. Nya ke pedis amai enda aku nemu nerang ke deh. Philip okey tuan uhh bejai temperita mimpi remban tu iya mayuh iya mayuh mayuh mih reti. Enda nemu baka ni nama baka ni gaya mimpi di nya. Nah artis masuk betadi ku madah ka artis tu biar hai tuan BP hello semua hello artis emm. Aku sebedau start sebedau kitai start aku deka madah dulu aaa agi ditu tu alang alang pegila ngetas ulit ku indai kajul emm. Agi sempat begumpul nya. Ni uchu beliau tu nadai masuk. Ah bisi ah sida sida iya indu tadi udah udah bisi ah sponsor kereta api tadi. Ah Veronica ya bisi sponsor kereta api tadi. Nganti nganti ti meri lelaki aja agi sponsor kereta api kena ngagi menua Yende kin ngabas pemati kajul. Ayo hai mega iya ku madah ke tu uhh barang barang sapa kita ke baru meda aku live okay tem lama tem baru ke nya aku bisi ngaga siti uhh akaun channel youtube okay ke diberi ku nama Panggau Libau TV Panggau Libau TV ke nya okay. Um salah siti channel YouTube kitai bansa Iban ba Sarawak ke more tauka fokus ngagai cherita lama-lama adat-adat kitai Iban baka nya. Kita ulih search iya ba YouTube, kita ulih follow subscribe iya okay. Support, komen ulih, share ulih, komen ja dia. Okay, subscribe okay. Pia mega aku mega bisi ngaga uhh siti page ba Facebook type kita Panggau Libau TV pun sama mega ulih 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 follow. Bisi mega page official ba Instagram ulih mega kita follow okay. Oh wow. Ah, thank you artis Bia dah sponsor peti harta karun Aman Ahbab. Thank you. Cina tepung ah, cina ke tepung akhirnya kembali lagi. Thank you cina tepung dah sponsor gift. Ah, siapa tu? Oh, love love 3, love 4 3 1. Lawa baju nanas malam tu tuan hmm, ni rau deh. Baju favorite tu. Madam Thompson uh, lawan ku pansut berjalai tadi. Lawan ku pans lawan ku pansut berjalai tadi. Okey Madam Thompson. Amba stress ku leba lain tu. Ah okey. Kesulai lemai. Hadir tuan. Hello kesulai lemai. Oh, artis TikTok tu. Ucut temuai jangan lupa subscribe. Okey, ngagai laku sedih. Ngagai menua kajul magang kitai lagi ne tuan. Ya, lelaki gi bedau. Indu dah. Indu nya tadi uh, bisi sida sponsor ketapi tadi. Kena sida ya. Kitai lelaki tu ngena ketapi kediri nya lah nganti nganti bala bala sultan sponsor lagi ketapi kitai. Jati ni emah musi neh. Emah musi nadai masuk peda aku. Emah musi si omong muda nadai meda. Matthew oh Matthew tanya meh. Hello tuan baru masuk tu. Hello Kimi. Oh Kimi Juna 179 ha okey. Nah kan panjai umur Imam Musi. Baru je ku nyebut Imam Musi tadi. Akhirnya Imam Musi muncul. Hello baby, hello Imam Musi. Shima bibi, hello dah makai nama lauk. Hello bedau makai ngai makai. Ka nyaga tubuh ngejak ke kurus. Nyu gemuk ku diatu. Ila ti ku gemuk la enda enda ulih kena baju ku sayau. Pengali ba TV. Okey. Um, siapa tu tadi? Amba dah. Veronica Castella dah, uh, dah sponsor kita kita ketapi. Ah, lagi kebukai ge. Sponsor mesin candut ge. Gitu. Nya penting nya. Pama bisi ketapi mesti bisi mesin candut kenya. Sampai ni tadi. Oh deh Imam Musi okay okay. Segi nganti dek ke nyebut nama iya tadi. Ah amai Imam Musi. Hmm baka nemu nemu iya. Gitu. It's okay hi baby. Oh tanya nya tu uh, Abi, Abi kan nama tu. Nya babe. Abi. Hello. Lama mana muda Abi tu. Komen ke belakai. Uh, Jakob 95 Oh thank you dah nganyung gift apu bisi bisi cina pia nama nama nya cina jai boy thank you dah nganyung gift Chris Malinti terima kasih Matthew makasih nganyung gift anang daya tuan nya ke cubit sulu kitai koyo nadai oh nadai ke cubit sulu kitai koyo hmm sayau baju noleh dek kena baju nyu gentung perut lagi nama penyadi Oh wow Imam Musi thank you dah sponsor gift uh, kati namanya gift Mesin candut Makaci makaci Imam Musi nya aku harap macam Imam Musi Thank you Miss Minion dah nganyung gift thank you nalah sebut nama pamau tai okay, macam kenal empelah ke empelah ke Imam Musi nadai Frentina makasih Dek ngenyung gift. Ala BP tu bedau ngiga semengat benung bedau ngiga semengat tu pulai baru relax ila ayan baru. Okay. Thank you Abi. Makasih dah nganyung gi. Kena nyebut nama Mesa Mesa. Oh thank you nganyung gi. Abi makasih nganyung gi. Hai Mesa, hello. Oh, Esther. Sebedau sebedau minta dulu dulu ngaga. Ah, gitu. Pandai Esther. Dan semalam tuan bisi cerita ba YouTube tuan bedau bisi. It's okay Jennifer, thank you dah nganyung gift. Makasih. Thank you. Misa buka kedai alu adu terus. Ah, nya tadi Imam Musi udah sponsor kitai mesin candut tadi. Giga ah. Sapa waitress? Padah ba mija ni kita duduk. Ah, sapa waitress lagi? Esther biasa nyadi waitress tu. Ni dek Esther. Dek nyadi waitress kitai malam tu nyadung candut. Thank you Abi dah nganyung gift. Padah nemu mija kita legi indu dara kita Esther nya aaa nganjung chandut nya kiya legi agi mija kita. Engku ingat ku Esther galau galau ke dulu engku ngai kena ingat legi. Au au bisi Angel lah ditu emm Angel bad boy makasih nganjung gift aaa Mesa Mesa thank you nganjung gift. Enda kitai lapar legi, enda kitai boring dalam kereta api, bisi mesin chandut ke nempa kitai. Ukai nya semak menua menua sungai Yende nya uhh jauh menua sungai Yende nya. Semalam Chris semalam agi ngiga walau eh agi ninga walaupun sekat sekat Cynthia. Oh kasih mai. Sapa ke birthday tadi sadung kek. Sapa birthday tadi neh? Lupa aku. Sapa nama iya tadi? Uhh kati nama iya tadi neh? Lupa ku lelaki tadi ngintu birthday 23 umur iya. Um laban laban kitai ketu deh. Oh 2999. Oh okey. Uh, mana yacht? Ni kapal. Oh nya. Uh, okey. Laban kitai tu uh, keti nama nya. Um, ah, sebut ku tadi ni. Aku pun lupa dah. Cerita ma ah wow moderator CEO Mama Muda. Semalam tuan, semalam malam CEO Mama Muda. Hai, CEO Mama Muda. Hai semalam semalam Jacqueline Ida. Hello, selamat malam. CEO Mama Muda tu kemari ngaga lawa ngesen kenya kereta Mr Bean. Thank you dah nganyu gift, makasih. Hmm, Dennis. Thank you dah nganyu gift. 3131. Puh, manah menumurnya. Mama tu oh nganti cerita baru tu tuan ba YouTube last cerita tuan uh, nang nupi mencelum. Oh, thank you na, thank you thank you thank you. Aku kan update ke ani rau. Mama atur makasih nganyu bungai, bungai mawar. Nya nadai peda ku agi, iya ke ari Senadin nya. Bisi ibu Senadin nya. Nadai ayan agi. Ah nya ke sebut ku tadi ke tu. Oh wow. Thank you uchu temuai dah sponsor mahkota. Hmm. Cute pula mahkota nya. Makachi. Hmm, eh, Angel ga. Um, Dibob. Oh, thank you Dibob. Ma nganyu sekeliam. Nya pama meh. Mm, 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 mm. Uh, it's okay, senang. Esther, Malik giga di pet tuan. Malik, pretend ni. Nadai ku giga Malik na beguna ke nya. Oh, Dian. Hello Dian, thank you dah meri give. Lama dah meda Dian tu. Malik giga giga betul. Malik nadai ku ngiga Malik. Enda beguna ke Malik so enda penting. Dah start ka bisi cerita sio nadai ayang. Oh bedau. Tuan ingat dia video Malik disco. Nya cakap. Hmm, uh, uh, akan lama suba nya. Uchu beliau ni deh. Nyam ka ku ni uchu beliau tu. Ari enam ila enggau ti didi dina nuan YB. Enda, enggai ku enggau. Sida iya jemput dinner tapi kitai datai kiya kitai mayar. Ukai baka nya iya. Jemput kitai ke datai free ukai bayar ke nya. Apabila deh nyemput orang reti ne tadi orang ke datai nya free ke nya. Laban jemput de nya kitai kitai dijemput kitai datai kitai mega mayar aku enggai chara ke nya. Bagaimanakah anda menyapa rakan anda? Hi hello semua datai ngagai live YB Bujang Pegari. Ah baka nya. Nadai cerita baru agi kini tuan mayuh nerd mayuh laban ku busy okay tapi ku kan usaha update ya kan. Dian Yan sawadikap hmm sawadika yam. Ah dana sini hai semalam dana sini baru je aku dah masang lagu ni dana sini. Baru je aku dah nyebut dana sini tadi akhirnya pansut mega iya. Esther, abang besai nya enda macam-macam. Angel ba iya. Enggau dia Angel kan, sik meda nama dia dia. Ap, apa eh, nama tu? Apakah trend yang paling tidak dapat anda lupakan? Trend nama? Hmm. Orang kari numpek tuan. Hmm, ukai. Dini menuang kari nya. Enggau ku Angel, hmm, lawa Angel, mayuh duit iya. Mabuk jalan nya Angel. Hello Dana Shini. Nada live di Dana Shini. Krishna hai madik hello. Oh kan keluarga persembahan. Ya betul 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 betul. Gula kagak mana-mana ke ngari ke kelang kitai. Okey, bungai nama ngedai Angel. Ulu engkari lubuk antu. Oh jauh mai. Hmm, ukai ku, ukai lubuk antu ku. Lubuk antu nya semak ngubah da ukai. Okay. Nadai buntau. Oh, okay. Nuan, nuan kan kerja. Okay, dan sini. Aku dah janji kemari. Ah, Vega Lester melek sigat. Ani rau dek, semampai sigat madik madik ditu. They listen. Thank you nganyung give. Bungai guntin campur lan 12. Oh, campur. Okay. Good luck. Agak mana-mana okay. Ngari kelang kita. Ngarap bisi sijil lah beri sedia. Thank you artis Via udah nganyung peti harta karun Ahmad Albab kitai. 50 kuin harta karun. Thank you Via artis. Oh Via artis enti lagu dah pansut ila madah ke. Madah ke Jai boy, hi boss. Hello. Amin. Okay Via, enti dah pansut lagu dek. Madah ila kami support lagu dek. Okay, kenya. Um. Welcome tuan malam Remy Krishna promote nasi kukus Palma 7 Miri. Dini nya. Ke, nasi kukus Palma 7 Miri, kedai dini nya. Suri lon masuk live tuan oh nang ngawa Remy Krishna kedai dini nya, kedai Iban kah? Enti Iban aku datai kia pegila. Enti kedai makai Iban ni rau pegila pemakai kia so support. Au tuan oh okay biar madah lau enti lagu dah pansut okay. Anang ngirau. Semalam tuan sama malam Marilyn Sim oh Marilyn Simba Mer oh okay Marilyn Simba nyebut ya. Sama malam mega Marilyn Simba. Kesena barayun tu madi. Oh. Kesena berayun. Nah ide nya tadi pia. Au wow. Ah, artis. Hmm, artis Kesina Berayun. Oh, hello artis Kesina Berayun. Nama berita lama nama dah. Ba ba dini kedai makan nya Senadin kan. Dini ge Senadin kan dodi ong agak nya. Ucu temuai makasih nganyung gift. Ah, um, ucu temuai makasih ya. Via oleh sponsor gift baru ka. Nama-nama je gift. Uh, kata namanya Kesina baru ni aku ingat. Ingat ku. Buka ba rumah ku ja madi. Sarinya buka bas Nadine udah pindah ke rumah ku diatu. Uh, dat, uh, ditu madi. Oh, okey. Kesina okey. Pergilah ku WhatsApp dek okey. Pergilah aku minta lokasi dek. Enda dini dini endur rumah deh nya aku datai kia meli nya aku begambar okay ani irau aku support okay enda nemu ku enti ku promote ditu laban satu iya ba rumah deh um okay okay tapi ani irau Christina Brayun ulih nganjung ke ngagi rumah-rumah rumah ka baka nya ka nya um ni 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 tadi ni tadi Christina Brayun ha ni tadi oh Nasi kukus Palma tujuh Miri. Oh okay ngagai kitai orang Miri support madik kitai Christina Brayun tu iya bisi ngaga macam iya bisi nyual nasi kukus nya ba rumah iya okay. Kita tau follow iya kita tau chat iya giga ba Facebook Christina Brayun okay support iya. Kitai kin meli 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 utai ke digaga iya nya. Okay support iya okay. Lupa aku kesena berayun. Makaci. Enti ulih upload cerita baru tuan ba YouTube laban kami sebilik ke ninga tuan orang tuai nya naik tuan. Okey. Nirau. Nirau okey. Keni baka bisi betemu enggau kan kita kemari. Oh, nadai. Will nadai kin, will ngucut temuai. Au mau laban uhh laban will will ke mai tulung duit bantu nganjung agi pemati kajul kemari. Will nguchu temuai nganjung nya. Nya meh enda aku nangi keduai start start tesat ngiga menu yende nya sungai yende nya. Uhh okay. Marlin Simba. Hmm, artis TikTok tu. Thank you dah meda bejam pagari live Marlin Simba. Tu enda berani lawan nya, mayuh mayuh viewer mayuh supporter nya. Oh. Siapa nama tadi? Uh, Le Lirenzo. Jennifer, thank you ngan you give. Makasih. oh, mayuh tiga, tiga artis dalamnya. Uh, Vian tadi, Dina Chini, Krisna Berayun. Nah, mesti. Nadai kod tau order nengah aplikasi panda mega madi ngiga aplikasi panda nasi lem panda nasi kukus story. Okey. Ya, okey. Adi ninga ku nama tai kedi. Okey. Uchup beliau mabuk agi gali ba kereta api. Meh ke start laun diatu. Angel, thank you Angel dah nganyung gi. Start cerita tuan Audrey. Okey. Audrey. Kejap. Audrey tu nadai meri gift peda aku. Hmm. Ni dia Audrey ya. Nah, kan betul jaku aku. Thank you dah nganyung gift Lia. Siapakah rakan karib anda? Hi sis. Thank you. Oh, mayuh mayuh orang ngelala Marilyn Simba dalam tu ni. Steady mai. Gaji eh, apakah lagu kemaran anda? Salam lelengau ari Bob Henderson. Gerak uchu beliau kin aku tu ngai nyadi ninggal ke sida indai kajul benung makai kari. Emm Merlin Simba. Nyau asai ke dinga cerita Thomas Teguh Laka tuan enti nuan usi cerita tuan rindu ninga ok. Cerita nama belum tu tuan. Ok baka tu. Ok kejap. Asiknya kegedean. oh, thank you Emelina. Thank you. Okay, ketu. Aku dah janji kemari. Aku deka nusi ka kitai siti cherita. Aku rasa engka kita enda kala ninga. Oh wow. Thank you Merlin Simba dah nganyung gift. Hmm, pama menya Merlin Simba. Makasih Merlin Simba dah nganyung gift. Malu ku, mungkin nama ku malu. Artis TikTok tu. Ngalah laban tu. Thank you dengan you give Merlin Simba. Makasih. Ila tu belagu okay. Tulisan Cina nya tadi. Kati nyebut namanya. Jai Boy lah. Thank you nganjung give. Mayuh-mayuh penemu ilmu ke Iban. Engka kita enda kala ninga siti ilmu tu ke deka ditusi ku malam tu. Iya nya ilmu tikam bayang. Enti nama enti orang nyebut tadi tikam bayangan. Kala ninga ilmu nya ti kala tulis kala ti enda kala tulis enda kala okay. Aku lama dah nemu ilmu tu uhh mayuh mega aku nanya enti aku nanya uhh bala ketua tuai tadi sida iya madah kala ninga tang enda kala enda nemu baka ni chara guna iya ke nya siti. Thank you deh nganyung gift ngagai nama nya tadi. Pia mega um bisi bisi orang kati nama nya uhh kati nama nya bisi orang madah aku suba uhh siku petuai ke kala ditanya aku iya madah bisi siku indun gawa agi menua Sarawak ditu. Gawa ba Miri ditu. Nyadi suba peka tu iya nya uhh nitih ka ejen ari Kuching lari ari Kuching uhh nepan kaban kaban lah kaban kaban tadi peribit ne nemu terengkah di Miri gawa ba Miri. Nyadi ba dalam kilang nya tadi champur indun bisi bangla bisi okay. Iban bisi champur. Thank you dah nganyung gift Louis makasih. Kenya. Champur champur champur. Nyu setaun lebih gawa begulai rapat mamai makai sama-sama siti mija ti nya tadi becerita. Saking rapat iya sida nya tadi becerita. Jadi nyu nya meh nyu bekenang ke tu bekenang ke tu bekenang ke thank you dah nganyung gift Louis PSG makasih. Sapa nama tu tadi? Nama tu nadai nama. Gaga nama ngede. Oh Andy, Andy Rian gaga nama ba atas deh nya. Bekenang pasal pasal jayau pasal tu pasal nya. Datai ba siti topik. Topik nya tadi ngasuh sida iya semalam malam nya kadi enggai tinduk. Malam hari enam, malam kaing munyi ku ulat. Pegila nya hari minggu sida enda tinduk. Nyadi sida itu tadi gawa ba kilang nya diau ba siti quarters enda sama bangla kediri, indun kediri, iban kediri. Iban tu diau ba quarters rumah batu ke manah. Nyadi indun enggau bangla tu tadi diau ba lus plywood dik nya. Nyadi bisi siti mija panjai ba tengah laman tu sida selalu lipak, manggang, ngirup karaoke duduk dia. Datai ba cherita apai tuai siku nya tadi. Eh bukai. Ya datai datai ba cherita apai tuai siku nya tadi. Iya madah. Iya madah ke tu. Kaban iya kala kena dasal orang ngena penemu. Jaku jaku Melayu laban dia nyu champur-champur orang ke ninga tadi ne. Oh thank you au sambil kita ninga ku becerita sambil kita ulih meri ku gift okay. Sambil ulih mega nekan like, ulih mega komen. Komen ja anang takut komen, berandau ba komen dia ni nemu kitai tu bekaban lagi kini. Bisi kaban ari Miri pama meh enggau bejam pegari sponsor ku ai kopi tau meh. Oh nya te ke sebut ku ingat tadi beketo. Lupa ku ke nyebut baru ingat diatu ku. Pasal gift. Aku enda nemu lah nama engka sesekeda kitai akaun tiktok kitai enda sebaka. Perasan enda kita enti kita empu akaun tiktok nya ba depan profil kita nya bisi mata nya kan kita ulih meda sapa orang ke uhh stalk kita empu tiktok betul? Engku nadai. Update ku dua kali nadai. Padam ku tiktok ku nya download ku baru login ku nadai pansut mata nya. Pansut dia segi empat nya. Tekan ku segi empat nya iya ngasuh uhh nama nya meli hadiah ka uhh enda nemu ku iklan ke nya. Tapi aku nanya enggau orang enggau orang semua orang bisi mata nya magang ku nadai on. Lain lah. Engka engka enda nemu engka tinggal kini. Apabila uhh bisi dalam group tu nya dalam live tu nya madah ke tu uhh gift enda sebaka kan. Aku meda gift ba aku empu monitor ditu uhh kati nama nya gift yang sama sama yang normal biasa aja tapi apabila aku laban ti ku ambih live ke tu aku kan continue meda gift uhh uhh tiktokers ari indun bisi siku nama iya Lucas ne tadi kala ku nusi kita suba iya ke nyual nyu bepisang nya ke nya. Pabila ku meda live orang indun ne engka nya lain beda country ke ataupun enda sama nya. Pabila ku meda gift aaa bisi ai kupi, bisi milo, bisi lemon peng, bisi kati nama nya oh thank you pun nama nya nama cina nya. Keni ke nyebut nama cina ne nemu ku macha nama cina thank you deh meri gift. Aaa aku aku tertarik enggau siti gift ke enda kala peda aku aku rasa ke kita enda kala meda. Thank you amba da meri gift. Bisi siti gift pasangan indu enggau lelaki bediri duai ngena baju batik. Lawa cute gift nya. Tapi ku enda nemu bisi enda kita pansut nya. Utai nya giga ku sebenar iya, gift nya giga ku sebenar iya. Aku enda nemu nama kitai nadai nadai nya. Nya ku macam pelik ja TikTok tu nama hal nak meri sekali semua sama baka nya. Enti kita bisi cuba cuba kita meda gift kita. Bisi laki, bisi indu pakai jari ka asai ku duai iya. Ngena baju batik duai bediri sepiak nya. Oh manah meh gift nya aku suka aku suka meda baju nya. Nya ku madah Pebila nguchik ba ditu, nadai pansut iya ba ditu. Ku enda nemu engka ti nama nya cuba cuba kita meda kita bisi ke enda. Cuba lah iya meri semua sama-sama nya tadi gitu. Au Lukas nya au Libra. Aku selalu meda live iya every night meda live iya Lucas nya. Bisi sekali iya luput live. Lucas nya ke selalu peda aku bisi nyual bepisang nya. Iya nyual bepisang orang meli ulih ulih utang bepisang nya. Berapa rupiah berapa rupiah ke nya. Bisi sekali uhh orang ari uhh orang ari ni neh meri iya gift singa nya. Teluput. Setengah jam boy dani baru. Aku enggau orang nganti iya ngeleda. Chali chali nya ke deh. Iya iya dunga baka nya. Dunga baka nya ke tiba-tiba orang meri iya singa tau luput ke deh setengah jam. Baru iya ngeleda. Kejap. Oh tu nama cina tu tadi. Ah baby 257. Oh thank you dah meri gift. Kejap kejap. Kejap ah. Kala tikam bayang kita tiga abang malik duit joget tuan enda kala enda kala ninga enda kala enda kala ok pedih ga gila bayang cetepung kajul ok enda kala dik nusi nemu ku ok baka ke kala ku ninga tuan tang enda ingat bisi ku ninga orang besebut ke nya suba ah Danny makasih nganyu gift Danny. Cantik nya ya ucuk beliau diam diam ubi berisi. Baru tadi kitai bekenang ke ucuk beliau baru pa lalu pansut iya. Ah sapa tu tadi ah Corina ka lupa ku tadi. Ah Veronica. Oh Veronica udah sponsor ketapi kena ngagai Sungai Yende kin kita indu nya nepan nya. Okey udah udah bisi mesin chandut nya tadi beli mah musi. Nyadi diatu Kami lelaki, kitai lelaki dalam live tu, kitai nepan ketapi ke disponsor uchu beliau nya tadi ok. Kena kitai ngagi Sungai Yende kin. Ok. Um, Lia makasih ngan gift. Ngarap bisi bala-bala sponsor nya lagi, sponsor kati nama nya. Uh, mesin chandut baru kena ba ketapi baru nya tadi. Ok. Will madah di mabuk tadi uchu beliau. Iya madah ke di mabuk. Pulai ari menua Sungai Yende nyin. Sama malam nama cerita malam tu Toraja bisi. Hello Bejai Pagari, hello baby. Baby sapa nama tu? Baby 257, hello. Okay lah ka gerak dulu esok sekolah. Bye bye semalam. Uh, okay Angel. BKM, Maybank, sapa ke udah masuk? Nama BKM nya? Buya Temparita. BKM? Apakah itu? Baby 257 ah. Dini di ba Miri tuan. Oh, ba dalam bilik ku. Ba aku empu studio tu. Benung duduk. Nganti Miri buka ka ku betemu enggau nuan Bunyam Pegari. Okey. Ah, oh, wow. Makasih uchu beliau udah sponsor. Uh, Mixin candut. Thank you. Um, kati nama nya. Tau uchu beliau. Ulih kitai ni will tadi. Ulih ulih kitai ngorder uhh cashier ari sida indu ne tadi. Ni Esther tu nama Esther nadai munyi nadai pansut ni man ni dek Esther. Kami ka ngorder dek nyadi nyadi waitress uhh mesen chandut kami ba kita api kami nya. Eri oh Eri thank you dah nganjung duit dah nganjung peti harta karun amak lebab. Makasih. Aku pama pama aku meda ketapi nya. Nya Esther nya. Aku meda ketapi sap sapa nulis suba Imam Musi asai ka aku. Imam Musi ka lupa aku ti enda Karin asai ka aku. Ti enda Esther antara sida tiga lupa aku. Aku enda faham reti utai kaya nya suba lah lah baru ku faham. Nama kitai dalam ketapi nadai nadai exco kitai ku iya nadai keni ke nadai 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 score ka kitai ku nya. Aba junior steady aaa si mama muda out dulu ku tuan driving okay mama muda eh mama muda hati hati. Nama kitai nadai score kitai ku iya sapa nulis suba ne ingat score bol aaa Imam Muhsin. Ngai pedu ukai uchu temuai Enda iya nulis full nya, iya nulis score ball nya. Nya ke mai aku ke leki-leki ari nya. Selamat malam kaban, sorry enda ingat nuan live malam tu kaban. Oh enda ngawa Ricky. Empai maya iya bisi enggau aku suba ke nya enggau aku ayan live diatu udah bisi ok. Abang Jai love emm baya emm enggai ku. Nadai ba ku tu nitih country nya tuan tiktok tu ke masuk dia kia nadai tuan. Louis nadai tuan ok nadai peda nya tepung nadai agi bedau bisi gift yang sama. Nadai tuan ita tempat pelaba aku. Ya betul. Aku menda live orang putih pun lawa-lawa agi peda aku. Betul. Enda nemu ku. Kron udah tu tuan haja tadi. Udah ya. Skor kena kita rami beketapi. Aku nyebut aja. Wiu. Bantuan keluarga Malaysia. Oh, enda nemu ku nya. Nya cuma untuk orang ke udah bekeluarga aja kan. Okay, bantuan keluarga Malaysia. Okay. Sadun. Siu mama muda. Okay. Umbas iya perut makai cendol bemalam. Skor, skor bul. Au nya Imam Musi nulis ensuba. Ngai badu-badu ko ketawa ke nya. Charlie, aku nyadi DJ disco ke kitai. Gawat ku. Uh, oh, okay. Thank you Ucu Ucu. Ah, oh, wow. Thank you dah sponsor planet tadi. Oh, tukar nama dek. Nah, nemu nyebut nama Cina nya. Tulis nama Iban. Thank you Ucu beliau dah sponsor petih takarun aman albab. Makaci. Tuan kemai cerita kitai. Ah ni rau, iga lagi ndi. Bujang pen bisi bulih bikem nya. Oh pia. Hmm, hmm, hmm. Baru nemu. Bujang pen bisi bulih BKM nya tuan. Oh, enda nemu ko. Macam mana mau apply tu. Enda sempat screenshot deh. Uh, hadir dah start kini Frederick Patrick. Bedau. Ui. Artis TikTok. Ui, steady. Mayuh artis TikTok malam tu. Ni Merlin Sima teragi meda kini. Thank you Matthew Chang. Aku pama aku dah cerita lagi serius aku lagi. Ah. Makasih ucu beliau dah sponsor nya nya ka apu. Ta nyui ke burit. Amat. Kati nama nya tadi? Amat gift nya. Kati nama gift. Oh corgi. Kan nama ngi bisi corgi. Nama na na nadai nya ku madah nah sebaka. Corgi corgi corgi. Serati. Thank you. Udah meri serati uchu beliau. Nya kan nadai engku corgi nya. Nya ku madah na nadai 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 ukui nya engku ba gift ku ditu. Nya ku nama hal enda enda sama uji le beri sama magang-magang. Oh nya kan Emma Jonathan thank you udah meri gift ke nya meh nyamai ku nyebut iya. Serat Frederick makasih Frederick dah nganyung gift. Nya kan dua yang nuan gift tadi aku narai ba ditu aku nadai serati nya ku mega nadai ukui nya corgi nya. Nama hal enda enda sama. Hmm, thank you, thank you. Ni ngirau, kita ke meri gift nya, aku bisi screenshot laban ka kena ku ngaga video, okay? Oh, selesai. Hmm. Ataupun perlu ka update tiap hari. Engkau lagi ni. Anak indai, hmm, makasih. Sama mlah baka gift. Oh Vero nadai. Ah Erin thank you dah nganyung gift ti harta karun amat album. Erin tu Vero saya ka aku lupa aku. Lama ku enda meda Vero nya pansut. Ricky makaci. Marlin Simba agi bisi meda live. Okey lah semangat ku laban Marlin Simba bisi meda live. Tu susah ka meda itu masuk live orang laban tu hmm kati ne kategorikan artis TikTok yang top terkenal. Okay. Aku pun ngaku iya terkenal laban uh, setiap video iya mayuh boleh view, pia mega mayuh share, pia mega mayuh komen. Thank you Merlin Simba. Okay. Munyi aku tadi, aku bercerita ke kitai, start bercerita, aku akan fokus bercerita. Jadi, anang nganu, anang komplain apabila aku nak ulih maca komen. Perati kita, pama aku maca komen, aku nulih bercerita. Pama aku becerita, aku nulih macha komen. Kenya ke? Ir Karin. Okay, kita ulih nekan like, kita mega ulih meri gift, okay. Anang takut, beri ja gift, uh, tanda support sukung kita ngagi live Bujang Pegari, okay. Pia mega ulih komen. Asai ku Karin udah masuk ba tadi. Mal. Oh thank you Mal. Ni Karin tu tadi. Jap. Atuk Karin. Um, Frederick makasih. Joy Boy makasih. Thank you info Mal. Makasih Mal. Semua sama Mal. Erin. Tuan seru dulu Karin. Okay. Ni aku laban uh, selalu selalu tap tap screen guys. Okay, Miss VIP 88. Okay. Laban selalu selalu aku madah baka tu. Sebedau aku start bercerita aku selalu madah. Ima Jonathan makasih udah nganjung hmm, kati nama nya. Jenjang kertas oh. Erin. Oh makasih Erin dah nganjung. Pu bala nya tap screen guys. Oh. Udah deh ditu ngedeh pansut tanya nya. Miss Miss V808 peda deh. Besai iya tulis dia. Warna biru nya. Tap tap screen guys ke dia. Tapi ba ditu nadai peda ku. Tu kini cerita cara nguntik. Tuan, baka ni cara ka nguntik indu. Ni. Tengkuk dia lagi ah. Nama aja dia bujan, bujan tanpa rita. Nama aja bujan tanpa rita. Nah, nama nguntik indu. Tetap screen guys. Okay. Ah, oh wow, thank you Cuk. Uchu beliau udah nganjung apo kergi nya. Salam ari Singapore. Oh wow. Singapore. Miss V808. Hello. Tuan lama dah ku single je berterima kasih sarang kak. Hmm, dah nemu aku, ada nanya aku. Aku empu nadai pangan. Enda nanya aku. Ah, Melda. Hello Melda Singapore. Emma Juntoni. Ah, Singap eh Singapore ga. Miss V 808 Ring T Emma Juntoni. Makasih cu temuai. Thank you dengan you give. Mi, oh, Miss Singapore. Eh Miss Singapore ga. Um, siapa nama tadi? Um, Miss V V VIP ka? Oh, Miss VIP. Oh. Oh, nuan ba Singapore kan? Uji dia menda gift dia. Sama kena ngong kami. Kurasa Enti kita bisi gift nyelai kan cuba send meda iya. Aku meda enggau Lucas nya empu manah mai gift sida nya bisi gift enda nemu ku madah macam macam. Nama kitai Sarawak tu tak biasa biasa aja beri orang. Sambung baru. Hmm, jaga. Jai boy okay thank you manyung give. Ketek ja. hmm, finally Karin menyertai hmm, Erin thank you dah mas dah tanya ingin. Sultan Karin dah masuk. Ketek ja. Enda gagau. Oh, Emma Jonathan. Oh, Emma Jonathan thank you dah nganjung petih takarut ama albab. Nya kan enda bula jaku ku Karin. Thank you Karin dah nganjung corgi. Oh cute mai. Jai boy thank you nganjung. Bisi siti eka gift suba nya eka dua iku tupai nya. Nya asai ku nadai agi menya asai ku. Thank you dah nganjung gift. Kita agi ulih nganyung gift okay. Anang ira okay. Aku sambil ku bercerita kena kita support ku okay. Baru ku semangat agi. Tadi ku dah masuk amai macam bisi meda sapa da nganyung udok cumil nya madah lagi ka rakam cute udu. agi bisi side by oh, oh side by side nama nya nama tupai nya. Oh ya, tupai ya baku ingat. Tupai dua iku meri bungai nya. Bisi ton tepima 399 kunia. Ah, okay. Hmm. Munyi ke aku tadi apa tuai nya madah baka tu. Kaban iya kala kena dasar ngena penemu. Gila. Thank you anak indai dah nganyung gi. Okay. Saking kuat iya ilmu nya tadi kena ba kaban iya. Sampaikan kaban iya enda tetemu ke sapa orang ke ngasal ngena ilmu, iya nyabak iya merampau ngagai makai sakit gila lalu mati. Ke nya. Udah nya tadi orang nanya iya nama ilmu ke dikena orang ngutai ke kaban di nya. Jayau. Orang nanya jayau nama. Ba Sarawak ba Iban salah siti jayau ulih dikatakan bisa tauka kuat iya empu kodam iya empu iya empu Aura nya, iya empu penarikan nya, ilmu kasih nya salah siti ke dikumbai kitai jayau buluh pengerindu. Tetapi salah iya, orang ke ngasal kaban nya ngena ilmu laban kaban nya indu, suba indu. Okay. Lelaki ke ngasal ngena ilmu nya kenini. Udah iya nyayau siku nya, deh nya duai enda betemu. Enti duai betemu, duai akan jadi begulai. Tapi duai enda betemu. Nya lah ngujung indu nya tadi enggai makai gila apa nama semua ngujung ke nya tadi mati. Kenya. Sedih ku tuan maju kena nuan nya sebaka enggau aku tuan. Kita satu geng. Ni rau dek Will, ni rau dek. Team WB. Thank you Fidel dengan nyung gift. Emma Jonathan, makasih dengan nyung gift. Sida ke berandau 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 nanya apai tuai nya nanya siku iya ke ba sepiak nya tadi thank you Louis dah nganyung gift ke ba sepiak nya tadi indun nya. Indun nya tadi Datai ari menua ke dikumbai orang tadi ba siti menua Indun ba Jakarta tang pechah iya datai ari menua Jambi. Kala ninga menua Jambi? Ok tuan aram orang rezeki ka tinduk dulu ku tuan. Ok Emma Anthony eh. Ok Emma Jonathan. Pegila masalah baru ok. Tap tap screen guys miss VP okay steady tuan tangap mau je tangap oh ni rau dek sigi sampai steady tu thank you amba sponsor 100 harta karun 100 koin peti harta karun Ahmad Albab thank you Indun nya tadi ke benama Rio. Apa tuai nya nanya? Mas, ku iya. Iya nanya, kita ba menua din bisi main ngena ilmu ke beketu ke kuat beketu? Iya madah, bisi, ku iya. Tang engka kita enda nemu, engka kita enda kala meda, tang engka kitai enda sama menua, engka enda sama chara chara-chara kena kitai. Thank you uchu beliau, thank you Peter Seita dengan nyung gift. Nya. Dia nya ninga nya tadi orang ku beminat deka ninga nama ilmu nya. Iya madah beketu. Aku tu merantau lebih ari lapan taun ku iya. Angkat ari menua ku Jambi nyin suba belelang nitih ke kaban. Tang taja pia laban maya nya nyukai kuno endar nyu udah bisi telipon, ulih telipon ke nya. Selalu telipon madah ngagai pindai iya tang munyi ku iya nya tadi Dua taun sekali, dua taun sekali pulai maya hari raya aja baka nya. Orang nya apa tu nya madah kami beminat deka nemu nama ilmu ke kuat ba menua di ba Jambi din baka nya. Iya madah ke tu. Alang alang laban kita udah nanya aku nyadi aku nusi ke. Kena ba madi indu aku empu ku iya madah. Maya aku agi ba Jambi suba. Maya iya Rio nya suba ba Jambi, umur iya baru manggai 24 taun. Madi indu iya baru ambis sekul. Baru ambis sekul around berapa belas ke, 19 18 nya lah. Ilmu nya tadi ditemu sida iya. Iya nya ilmu tikam bayang. Aku suka Wenry Sali hai hello. Apu nama nya nama nama Tamil nya. Aku suka aku tertarik enggau cherita tu aku mega tertarik enggau ilmu eh mengenali ilmu tu laban nadai kala bisi menua kitai tang bisi menua orang bukai. Chara iya baka tu. Aku ngepun ke enggau cherita baka tu. Oh Razi hi bos hello Selalu Nizam hello brother. Hello brother. Hurra. Dam. Makasih nganyung gift bala bai ari ende nyin nya. Nama seduai dek kemari uchu beliau enggau uhh enggau Will bisi mai bisi mai bala dok dek pulai ari menua Yende kemari. Kada enda utai sangkut sebelah nya uhh enda gagau. Razil sorry sorry nanya bos baju agi bisi stok ka bisi. Ok legi uhh bisi cuba chat amba aja. Siuk ninga cerita di ura. Ah nirau dek. Steady steady thank you dah nganyung gift. Sultan Nizam, Oh, oh Melayu. Oh, nuan nemu jaku Iban. Okey. Engka bala salah tepan ketapi. Bisi tuan, tang tinggal ka kau ba sempatan. Macam ni uh, ni amba, amba. Udah pulai dek ari menua yende je bekayuh ngena nya amba ngena ngena keti nemu nya. Ngena speedboat kemari. Iban aku tapi nemu jaku Melayu. Ok. Thank you Angel. Mai kajul sida iya. Kami kemari nemuai ngagi menua Sungai Yende kin nganjung du tulung duit pemati. Aku mai bala tu betulung ngumpul duit pemati engku kemari engku kemari 20 ah tulung duit pemati. Bala bisi ni ke sponsor enchalu bisi tulung belacan bisi upa malis upa mulung bisi mega mega manuk tuai. Jani bisi kemari. Nyadi nya mih ti ke danjung kami nya kemari ngagai sungai menua Yende kin. Enda nemu jalai. Ari tu kami ngena kereta api datai ba menua din. Enda nemu datai ba menua sungai Yende kemari. Enda nemu dini endur simpang rumah Kajul ke mati nya. Betul enda serukan meribit ba menua Yende. Ni nepan iya. Iya nemu tunga endur dini rumah sida Kajul nya. Nya pengawa kami kemari. Pama meh aku ngari ke kitai ari Sarawak tu bisi nganyung tulung dep pemati enggi menua Kajul kin. Udah nya Thank you dah meri gift. Nemu makai upa ke sida Kajul ni. Ooh. Upa lalis baik sida nya kemari, baik bala kemari. Penuh kereta api. Setengah ari kereta api penuh kena Besimpan ke barang tulung pemati. Bisi sukan ni pretty thank you ngenyugi enda gagau ke indai mega. Laban aku kemari bisi meli siti telefon diberi sida tu kemari telefon. Sebedau kami berangkat ari ari Sarawak tu kemari aku dulu telefon bediri ba atas kereta api nya ngulih ka lain kuat agi manchar agi menua Sungai Yende. Telefon ngagai apai Kajul ke benama Mita Bachan iya madah kami ka berangkat ka ku nganu iya enti ulih ngambat kami ba semak sungai dia ka ku nganu iya. Madah oh enda ngawa enda ngawa ke bisi serukan dia benung meribit serukan dia ku iya. Nya mah kami kemari. Enda entu pedis enda ga ngelawa sungai Yende kin. Au. Ba siti kampung nya, menua nya tadi. Thank you Rindah nganjung gift. Kitai nemu uhh enti bansa indon tu tadi nang ngira nya laki, indu, biak tauka tuai sigi bisi ngembuan penemu kediri empu. Ijau sama lemai tuan baru pulai kerja tu. Okay sama lemai. Thank you Ijau dah ngenyung gift. Oh, nya steady. Ba indun sigi digalakkan belajar ke utai baka nya. Nyadi ba menua Jambi tadi sama baka nya. Merlin Simba, thank you agi meda live ku tadi pia Merlin Simba. Utang karin ima lalang gift nya genap ke. Oh amai amai uchu beliau padah ngeduai iya. Uchu beliau 2.3k genap ke nya. Hmm. Rio tu iya nusi. Iya nusi ka madi indu iya kena penemu iya ke dikena orang nya tadi ngulih ke madi indu iya. Kitai mega nemu indu dara pama ambis sekul bajik dara Esther. Thank you ngenyung ti. Bajik. Ba menua si rumah panjai sida iya nya kampung-kampung nya aba kampung kampung-kampung madi indu nya tadi boleh tahan ku iya sigi bajik. Mayuh nyadi incaran orang ke bala bujang-bujang deka nguntik iya baka nya. Chara malam tuan semalam tuan raja semalam. Nyadi laban ke iya aja anak indu tadi madi indu sia dijaga enggai ke orang ngachau enggai ke iya ke uhh macam-macam tadi dijaga enggau manah. Wilson Saran ti ke ngenyung gift. Uhh bisi siku lelaki. Iya ke lelaki tu tadi kitai nyebut nama iya. Thank you Jara udah ngenyung gift. Kitai nyebut nama iya Santo. Au. Nah sigi amai. Rio aja nusi agi petua nya Santo meh sebut iya. Hmm, Santo enda nemu lah Santo sekun ni. Santo tu tadi thank you udah ngenyung gift Retina. Um, sama umur enggau Rio masa nya 24 umur iya. Rentina Jara Lembang thank you ngenyung gift. Em thank you udah nganjung gift Jai boy. Tang taja pen umur agi biak 24 iya nya tadi udah menguasai mayuh macham ilmu. Laban aki iya nya tadi salah siku beliau tauka dukun bisa ba menua sida iya maya nya. Ke nya mati aki iya diturun agi iya ke nya. Emm Santo enggau Rio tu baka berapat. Baka berapat kiba kanan kiba kanan sigi selalu begulai laban sama umur. Sama rumah panjai sama sekul baka nya. Nyadi bisi sekali Santo tu tadi belaya enggau orang sepiak rumah iya baka tu. Da makasih bala menda madi eh eh thank you dah nganyung gift. Belaya enggau orang depan rumah iya aja. Kitai nemu rumah enda baka rumah panjai rumah Melayu enda betumpuk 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 nya enda baka kitai rumah panjai ke nya. Baka tu. Uhh Belaya utai ke laya nya tadi enda besai utai ke laya nya tadi. Tang munyi ke ku tadi pema kitai belaya ati kitai pedis ngujung ke kitai ngemansut ke utai ke jaku enda manah jaku jai penama semua nya. Ba kampung menua orang agi nupi jani, nupi ukui, nupi mayau, nupi serati, manuk ke nya. Laban ke rumah begantung bisi baru rumah. Sama sama bisi nupi mayau nupi ukui nupi nupi uhh nupi serati manuk. Santo meda uhh okay okay kitai ninggal Santo dulu. Jiran ne ba depan rumah iya nya tumu pagi nya nurun ke baruh rumah meri reti nama nya uhh thank you amba udah nganjung apu. Rumah pokok. Emm makasih amba ti ku ngenyung aku. Fanny malam tu bisi OT ka bisi uhh pukul dua pukul tiga ambis. Ya. Thank you amba. Emm steady. Dah nganyung gift. Lawan nya rumah pokok nya. Emm sinu diping nya. Thank you Veronica udah udah sponsor kek hari jadi. Makasih ya. Thank you Regina udah sponsor gift. Nak clear tadi. Oh, mesti. Oh, Will, uh, Eri, okay, Will, Eri. Thank you udah sponsor peti harta karun aman albab nya. Makasih. Thank you Jai Boy dah sponsor gift. Ngirup beer ke WB. Au. Ni deh, pansut ke dia meh. Bisi bisi bil ka dia. Udah terima Jack. Terima nama nya. Hmm. Louis. Jiran sepiak rumah iya nya tadi nurun pagi nya deka meri babi, meri manuk, meri serati makai. Nyadi sepiak uhh sepiak tangga iya nya tadi iya nya bisi laban ke bisi endur uhh serati nya betelu. Bida iya sehari nya serati iya dikurung serati santo enda reti ne tadi serati santo nya betelu ke sepiak iya ba sepiak tangga nya aja. Thank you ija udah sponsor gift nya. Apabila jiran nya tadi nurun meda telu nya tadi dua iti serati ambi iya bai iya pulai. Tang Santo meda. Santo tu meda iya meda serati nya dikurung tentu serati nya nadai pansut serati iya lepas tentu telu telu serati serati iya baka nya. So apabila Santo tu nagih nyebut nanya pasal telu tadi so jiran iya lalu nganu. Jiran iya madah dini endur iya betelu Ba dik temu ba aku enti ba dik empu dik ti ba aku empu aku. Enda ngira nya serati sapa pia ku jiran iya madah. Jiran enggai meri ketegal telu serati nya aja. So Santo madah enda ulih baka nya ku Santo madah. Kitai nemu serati. Dini dini endur pun iya ulih betelu ulih te nya. Belaya meduai pagi nya tadi. Belaya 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 nya aku madah tadi apabila kitai belaya tu tadi ati kitai angat. Ati kitai benung iya pedis macham-macham ulih pansut ari mulut kitai. Ngujungka orang enggau kitai belaya nya tadi pedis ati, ensiban sampai mati. Bisi siti jaku iya kena ulih diterima Santong. Iya madah baka tu. Sampaikan jaku laya duai ketegal tegas ati nya tadi. Ketegal nya tadi. Sampaikan iya madah baka tu. Nuyung heki helong. Pia deka sponsor keluar ngai. Ah, wow, agi bisi tanya kati menya. Peti harta karun. Thank you cu beliau dah sponsor peti harta karun aman albab nya. Sampai sampaikan dia madah baka tu. Jaku laya nya nyu nyebut niang aki iya ke udah mati ke ngajar iya reti nama nya ilmu nya tadi. Thank you Sultan sponsor nya. Kenya. Nadai laya besai cuma laya ketegal nya aja. Tang nyu nyebut ngagai aki nya tadi. Iya madah ke tu. Suba pen keni ke uhh akan sama iya madah yang aki iya nya suba kala munuh kenya keni ke tusi petua macam kala munuh kenya lah macam ukai enda ba baruh rumah kan begantung pagar ngena ngena pukat serati sepi nyin Manuk masuk kia kena pukat nya mati aba ke nya. Kurang lebih ke nya aku nentu ingat agi tapi memang sigi bela ketegal nya. Dickson thank you ngenyung gift. Thank you Jaivon. Ketegal nya tadi santu pedis amai ati. Enda patut-patut belaya nyebut orang ke udah mati. Malam nya beketu. Angelin Johnson, hi hello boss. Santong ngemansutka siti belisun ke udah ditinggalka aki ngagai iya. Belisun ukai sengapa belisun. Belisun nya digaga ari tembaga. Ari tembaga. Kurang lebih mesai mesai tu belisun nya. Kenya. Belisun nya tadi engkah ai dalam nya. Udah nya tadi baru iya ngemansutka siti keris. Enda nemu ni pemanjai, enda nemu ni pemesai tang siti keris. Baka nya. Keris nya tadi dingkah dalam ai dalam belisun ke temaga nya tadi dipusinka. Baka tu nya dipusin ke nya. Tang arah musin ke keris nya tadi ba dalam belisun temaga nya tadi iya nya arah iya ngelaban jam. Ukai nitih ke jam. Emm ke nya. Pusin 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 sambil iya macha segenteran dua genteran tiga genteran utau ke dikumbai kitai mantra. Mantra utai nya tadi ke diajar aki ngagai iya. Sampailah keris nya tauka belisun nya dipusing ngena ai sampai ari tengah tu pusing pusing pusing. Oh, iklan. Tiba-tiba terang. Okay. Um, nggak ada contohnya, Mas. Asiknya kegedean. Contoh baka tu. Oh, bisi gayung kitai. Hmm, ai madik hello. Uh, mau nya kamu. Anang kanya kanji. Kejam. Contoh ya baka tu. Okay. Thank you Liba Laura makasih. Contoh ya. Mana kerisnya? Contoh iya baka tu. Hmm. Aku meri sampel iya. Tu belisun nya tadi udah ditepu ai penuh. Tu keris nya contoh iya. Dipusin ke ngelaban arah jam baka nya tadi. Pusin ke ari tengah-tengah tu, pusin-pusin sambil iya macha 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 mantra sampailah ujung keris nya kena tisi tu sampai munyi baka nya. Kenya sambil iya macha macha sejenis mantra. Hmm jaga enti tuan dah ka demo. Baka nya. Apabila ujung keris nya Kena ba tisi tauka dinding uhh belisun ke digaga ari temaga nya tadi iya udah bepusin dalam secara enda sengaja. Mua tauka ayas orang ke deka di em nya tadi dikangau ke nya tadi pansut ba dalam ai nya. Faham? Thank you dah nganyung gift. Ija orang. Hmm. Kenya. Ayas tauka mua tauka tu mua tubuh penuh tadi jiran sepiak ke lelaki nya udah bisi ayan ba dalam ai nya. Nya ke dikumbai orang nya tadi bayangan nya. So uhh keti nama nya santo tu tadi tinggal munuh iya aja ngena keris iya munuh bayangan nya. Baka nya. Thank you uhh muchu beliau dah nganyung peti harta karun amat albab. Makasih. Thank you thank you thank you. Uhh amat cukup steady. Uhh 28 nya. Thank you Jenny, Jara, Airy, Jennifer, oh, set boy, thank you dengan new gift. Lebuh ai nya benung pusing laju pansut bayangan inya tadi, iya alu nikau bayangan nya ngena keris nya tadi. Tikau iya baka nya mati. Dalam bayangan nya iya meda nya reti tadi tikam bayang. Umm. Okay. Thank you Steward dah nganyung gift. Kenya. Tikam nya reti, nya reti tadi tikam bayang tauka nama penuh iya tikam bayangan. Tikau iya mati. Dani pagi pegila laban dua sepiak rumah aja. Iya dani, iya ninga sereta meda orang udah begau ba depan rumah iya. Jiran sepiak iya udah mati, mati tinduk. Pemati nyelai nadai nama-nama bakal nadai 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 nama-nama pemedis. Ah thank you bad boy udah sponsor peti harta karun amat album. Thank, thank you makacih makacih. Kenyang. Nadai nama-nama pemedis tang tiba-tiba mati tinduk tengkering. Mati. Kenyang. Reti nya tadi utai ke digaga Santo nya nyadi berhasil. Santo puas ati. Puas ati iya laban utai ke eh orang ke deka dibunuh iya nya mati. Reti iya nya tadi utai ke digaga iya berhasil. Nya. Iya nusi ngagai Rio laban nya uhh ke kaban iya nya tadi sama-sama kaban iya nusi. Ukai mina jiran nya aja ke udah mati dibunuh iya ngena ilmu tikam bayangan nya. Louis thank you nganjung gift ti atas karun ama lebab nya. Makasih makasih. Tang bisi orang ari menua sepiak-sepiak nya tadi mayuh udah dibunuh iya. Dalam diam maya belalai orang enda nemu. Orang datai ke rumah nya maya malam mayar iya ngena duit cash. Beri aja gambar tauka padah iya sapa nama iya. Orang ngasuh iya munuh munsuh orang ngai peda orang. Thank you chu beliau udah nganjung peti harta karun amat albab. Thank you Louis the sponsor gift ke nya. So Rio tu tekenyit. Rio tu tekenyit. Berarti di munuh jiran sepek dia nya au ku iya aku munuh nya laban kami duai belaya iya nya jaku iya lebih ngasuh pedis ati ke nya. Seolah-olah jaku iya nya baka iya enda takut ke mati. Nya aku ngajar iya. Nya. Tapi Santo madah ngagai Rio tolong simpan rahsia tu atu di aja nemu baka nya. Enti dia menyebarkan rahsia tu aku munuh enti. Baka nya sapa kita ka mati ka nya. Tapi jaku jaku tundi ka nya laban doi bekaban. Bekaban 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 udah nya tadi tiba-tiba Rio tu main agi rumah Santo tu kada kada Santo tu lipat rumah Rio baka nya. Lebuh maya Santo tu lipat ba rumah Rio Rio nya tadi. Dia meh bepun iya cerita point of cerita tu nyadi sebenar iya. Santo tu tadi labuh pengerindu ngagai madik indu iya ke baru ambi sekul nya. Chukup ajik. Kitai nemu indu baru ambi sekul sigi benung nya dara raya benung ba ajik ke nya. So iya ka ke madik Rio. Tang iya takut madah ngagai Rio. Iya mega takut madah ngagai madik iya enggai ke madik iya enggai nerima iya. Malu ga enti iya madah. Iya ka ke indu nya, indu nya enggai ke iya. Malu ke iya baka nya. Sebulan bula-bula nya tadi, Santo tu selalu ngelawa rumah Rio laban deka nguntik indu nya tang deka lah bulih. Bisi sekali, maya Rio tu tadi kemi ke jamban. Santo ba bilik besai. Maya Rio kemi ke jamban, iya madah ngagai madi indu iya nulung nganjung ai kopi ke kami duai ba bilik besai din. Madi nganjung kopi ke iya. Santo nanya iya. Di da bisi pangan ke bedau. Enti bedau bisi pangan, aku ka nyadi pangan di. Madi Rio nya nyaut madah ke aku bisi pangan, aku nadai pangan, aku enggai ke laki baka ti. Baka nya. Udah nya tadi iya nyaut baru. Baka ni ku ka ke laki baka di, kereja di nadai. Nama kena di meri aku makai. Nya ko madi Rio. Nya madi Rio lalu pulai masuk pangking. Ari nya tadi Santo pedis ati laban indu ke deka dikuntik sebulan-bulan tu nulak iya. Ukai nulak chara manah tang nulak chara jai. Kitai enggai kurang kitai cuma madah aku bedau sedia deka bepangan laban aku agi ka sekul baka nya chukup. Tang madi Rio ke indu tu tadi Nyu madah baka tu. Bisi laki, enti ku bisi pangan tauka nadai pangan pan aku enggai lelaki baka ti. Kena ku sumbung ku cuma makai diri empu betul. Susah bisi kena anu belama. Uhh. Ninding BF di nya BTR. Kenyang. Asai ga kita, asai ga kita enti kita deka nguntik indu nya. Tiba-tiba, kita udah meluahkan hati kita ngagai indu nya. Nya indu nyaut baka nya. Sapa enda pedis ati. Enti aku pun pedis ati ke nya. Biar ambis siti Sarawak enu ku ngiga manang kena ku nyayau. Awak ke makai jaku iya empu. Awak ke nilat ludah iya empu baka nya. Kena kitai ngajar iya. Baka nya utai ke dipikir dalam ati Santo nya tadi. Baka nya. Pesan nuju kita indu ke meda ku live tu. Enti bisi lelaki deka nguntik kita, enti kita ka terima enggau manah, enti kita enggai tulak enggau chara manah, anang chara jai. Laban nama okay kitai enda nemu taja pa dunya udah moden diatu macam-macam agi ulih dikena orang ngemediska nuan. Aku kala ninga siti berita tauka siti cherita okay terjadi ba Miri tu penu ku diau tu tang aku enda ingat uhh taun berapa yang yang aku ingat nya tadi around taun 2013 tauka 2012 aku enda ingat. Tang aku nemu cherita nya bisi pansut terjadi ba pasar ba depan Mega Hotel pukul enam pagi ti nya nyadi. Uhh indu nya gila nelanyai kediri bejalai ba pasar. Indu dara. Indu dara bajik tubuh burak bajik tang indu gila telanyai bejalai ba pasar. Tang saya asai ku bisi video nya suba saya ku tapi aku nadai meda video nya tang ku ninga orang nusi. Tangkap uhh macam tangkap polis lah bukan nya bayar ke balai apa nama semua. Thank you jadi call dah nganyung gi. Kaban iya madah. Thank you dah nganyung gi. Uhh ingat cerita nya betul. Sapa kita orang Miri enti kita ingat suba bisi kala terjadi depan mega hotel nya. Asai ku iya gali asai ku gali ke tinduk. Nyadi orang tu tadi salah sangka orang ngumbai iya orang ngumbai iya mabuk hayal pil pasal repap enda. Tengah hari nya kaban ke sama enggau iya nyiwa siti bilik ba atas nya madah. Sebedau iya terjadi Ngila diri telanjai tadi, semalam-malam nya iya nyabak ngangauka nama lelaki nya. Lelaki nya kereja ba Super Save pasar nya Indon. Hmm. Aku enggai nyebut nya lebih agi. Indon nya ka kia. Indon nya nguntik. Tapi iya madah, hmm, tu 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 ke nya madah keling. Okay. The next day nya, semalam-malam nya iya nyabak. Ngangau ke nama laki ngangau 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 ke nama laki nya. Pagi nya iya gila di meda. Uhh bisi pengajaran, bisi ti dah jadi. Pulai santo nya ari rumah Rio nya mai ati ke pedis ringat santo nya tadi di nganti. Anti di enda lama agi. Aku yakin aku deka bulih di. Di akan nyadi bini ku, di akan nyadi pangan aku. Pia ko Santo. Malam nya Santo ngemansut ke baru belisun analan iya nya tadi. Tengah malam nya. Tungkun lilin kemenyan garu semua ngaga nya baru. Aki iya ngajar baka tu. Enti munuh orang pusingan ai nya ngelaban jam. Tang enti di deka nguntik orang ngulihka orang indu, pusingan iya nitihka jam awakka nitih aluran ati nya tadi. Utai ke ditaget ngena ilmu tikam bayangan nya tadi adalah ati, jantung, empedu. Tiga nya pama nya udah kena tusuk iya 100% di nurun enda betangga. Hmm. Nya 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 lah nama iya tadi ilmu tikam bayang tauka itikam bayangan. Digaga lah utai nya tadi semalam malam malam nya sampai kan ai nya laju bepusin sampai kan keris nya tadi ujung keris nya kena dinding nya tadi bebunyi ngit tadi dalam secara enda sengaja mua indu nya pansut ba dalam Belisun nya tadi. Kan nya. Thank you dah nganjung gift uh, CHH. Nya. Apabila iya pansut penuh tubuh iya nya tadi, iya nikau bayangan iya nya ba dada iya. Satu, dua, tiga. Kan nya. Tinduk. Okay. Jadi, oh, jadi aku lupa madah. Santo tu tadi bisi indai iya enggau begulai. Bisi apai enggau begulai. Aku lupa madah nya tadi. Tinduk pagi nya. Eh, tinduk malam nya. Dani pagi. Nya tadi da dani pagi nya uhh ukai ne apai enggau indai santo tu orang bejual ba tamu selalu tumu dani baka nya orang orang ti meh nya uhh thank you Esther dah nganyung gift orang bejual ba tamu tumu dani. Pukul lima udah dani nurun ngagai tamu kin indai muka pintu. Thank you set boy dah nganyung gift. Indai ngapai muka pintu deka nurun ngagai kerita deka mupuk ngagai tamu kin tang indai iya tekenyit muka pintu tiba-tiba bisi indu madik rio nya udah bediri ba depan pintu nya pukul lima pagi. Indai tekenyit. Nama pengawa ti ditu endu ku indai tadi. Indai nanya. Indai nya, ni Santo bisi dia. Bisi Santo nya agi tinduk deh. Nama nama deh ngiga Santo. Nya iya madah. Ka kini kita deh indai eh, ke nya. Kini kita dibu aya. Oh, kami dua aya tu deka ngali tamu ke engka bejual. So laban indai enggau apai nya dah berumah dah laun sepatut pukul 4.30 dah nurun tapi pukul 5 nurun. Thank you dah nganyung gift. Indai madah, masuk jam medi gerak di santo nya ti deka beguna deka laban ketu. Setiap kali orang ngiga santo tu mesti ka beguna berubat tu tadi. So indai iya pikir engka uhh apai tauka indai tauka rion tadi ngasuh anak indu datai kiya nganu santo berubat. Engka baka nya. Laban baka nya belama-lama datai kiya. So nurun apai ngindai ngagai tamu kin. Madi indu Rio tama ke dalam bilik ngiga Santo. Tama ke dalam bangking ngerak Santo tinduk. Santo agi tinduk. Pabila Santo tinduk, Santo tekenyit. Iya tekenyit meda madi Rio nya udah duduk nunga iya dia megai jari iya. Iya tekenyit nama pengawa dia ba ditu ku iya. So kitai meri nama madik Santo tadi Rini. Kenya. Nama penguat dia ditu Rini tumu-tumu pagi pukul lima tu. Rini nyaut baka tu. Mas, gue nggak bisa tidur. Kenya. Dia madah, aku selalu ingat ke mua dik. Aku selalu ingat ke jaku dik. Aku selalu ingat ke suara dik lama-lama. Lek tinduk mata aku. Aku mesti ka betemu ngan dik. Kenya. Ko Rini nya. Susanto tu tekenyit. Laban bu laban bu dani tinduk. Lama-lama baru iya ingat. Iya ingat malam tadi iya bisi ngaga siti ritual tauka siti pengawa tikam bayangan ngulihka madi Rio nya tadi. Baru iya ingat reti berhasil pengawa iya nya tadi. Baka nya. Iya madah ari ni pulai lu diri ni ku iya ngai ke madik di abang uhh madik madik laki di ngiga di Rio ngan kapinai di ngiga di. Lagi ku kin main ngagai rumah kin ke nya ku Santo. Tapi Rini tetap madah ngai Rini duduk megai jari iya aku ngai pulai seagi di bedau ngawin bekawin enggau aku. Di mesti nikah enggau aku dulu baru aku ka pulai. Di mai aku pulai betemu enggau pindai ku madah ke di deka nyadi lelaki aku baru ku ka pulai. Baka nya. Di meda berapa kuat saking kuat iya tanya nya tadi. Au wow. Thank you Imam Musi udah nganjung mm, waktu rehat. Oh tayem kata ya. Mm. Barang ya ganti tayem. Oh, nyoka sebaka baka cerita bayanya. Ni cerita baya. Uh, lupa aku. Sini. Kalau mayuh dah cerita aku. Imam Musi Makaki udah nganyung gift. Ni ucuk beliau tadi. Namanya ada memunyi ucuk beliau. Namanya 2.3 nya. Oh, ganjilnya. Imam Musi 2.3. Nang ngasui ganjil Imam Musi. Hmm, beri nombor genap. Kenyang. Sam. Bayar ke ba batu nya. Oh, okey. Di meda berapa kuat ya ilmu nya tadi. Sampai kan um, keti nama nya santo nya tadi kemi mandi ba jamban. Madi ke atau rini nya tadi degi-degi ba pintu nyin nganti iya pansut. Kelalu ngai jauh. Ati dah rindu. Kenya. Laura Panggau Libau, oi nama tai ingat sida cerita baya nya. Hmm. Kenya. Dani pagi. Ba rumah Rio dia begau ngiga madi indu iya nadai ba rumah nya. Kumbai orang lari, kumbai orang mati, kumbai orang tesat. Begau. Siti kampung begau ngiga madi indu Rio nya nadai temu. Wan hai hello. Udah Santo tembu mandi. Thank you Matthew udah nganyung gift. Santo mai Rini nya pulai ke rumah Rio gin. Gaga meh Rio nya tadi gaga laban aaa kati nama nya gaga laban Santo tu mai madi iya pulai ke dikumbai sida iya lenyau nya tadi. Thank you wan dengan nyunggi. Datai ba rumah tu udah orang pulai magang-magang sida ja dia baru Santo madah. Santo madah baka tu Rio ke apai indai aaa Rio aku deka madah kita. Aku deka kawin enggau madi kita anak kita tu. So ninga nya tadi automatically Rio enggau apai ngindai enda setuju laban Rini baru ambis school kerja bedau plan tadi ka nyambung school ke tinggi agi ngambi cikgu baka nya. Tang pagi nya mega Santo madah kediri deka kawin enggau iya. Baka nya Alvin Eric makasih nganjung gift. Baka nya. So enda setuju enggai orang tadi. Enggai ngasuh Rini nya jadi enggau Santo nya. Tang apa boleh buat? Santo madah, Keni deka ngasuh anak kita nengah jadi enggau aku. Malam tadi iya datai ke rumah aku kin tinduk enggau aku din. Sor eh minta ampun ku, minta ampun mama amai ku ti ku jaku jai. Anak di dah tinduk enggau aku. Kami duai udah telanjur ngaga siti hubungan ke dikumbai orang sah suami isteri. Apabila Santo nyebut nya tadi, ati apai ngindai chukup kecewa, pedis ati. Rio sebagai kaban tauka abang iya tadi enda nemu ka jaku nama agi. Tagang nadai guna. Maya duai ke bejaku tadi, Santo enggau Rini bepegai jari enda tebeleka. Dalam chara enda sengaja, keluarga sida Rio nya tadi agi bisi pangkat aki Rio nya tadi agi idup. Bisi sama ngembuan ilmu tikam bayangan. Ba ditu legi kitai akan ninga. Thank you Jasmine dah nganjung gift. Buku betemu ngeruas. Tikam bayangan ngelaban tikam bayangan. Enda kala kita ninga ilmu tikam bayangan, kenya meh cerita, kenya meh gaya orang ngena ilmu tikam bayangan. Iya ulih kena munuh orang. Iya ulih ngasuh orang sakit. Iya mega ulih ngasuh orang pedis merinsa sampai mati. Iya ulih mega Ngasuh ngambi ati indu ati lelaki. Enti indu nya ka lelaki nya ulih. Laki ka ke indu mega ulih. Ngaji santo ja kita. Okay. Enda nemu lah nama-nama ka kita mai upa lalis upa sawit kini kena ngaji santo sigi ulih. Kenyang. Nadai chara bukai. Nadai chara bukai ngai nenggai Rio enggau apai ngindai iya ngasuh tauka meng keti nama nya uhh meng menyetujui yang santo nya tadi jadi enggau anak sida ke nama Rini chukup kecewa ati. Okey lah pandak kitai cherita kawin jadi Rini begulai enggau santo ba rumah nya ti. Beberapa bulan udah nya tadi, ingat kita aku madah tadi, aki Rio tu tadi datai ari menua siti ke dikumbai orang nya tadi ari menua Jawa. Datai kiya nemuai nemuai. Nanya Rio ni madik indu di baka nya. Ti madang panjai cherita nya ake ake aku enggai nusi ke di mak enti ngenang nya ngasuh pedih ati ja. So Rio enggai nusi tanya tukik tukik enggai nusi. Tanya apai Rio ngai nusi. Tanya indai Rio. Baru indai Rio nyerita ke utai ke nyadi ba anak indu sida iya. Aki Rio ke ninga nya tadi tekenyit. Tekenyit. So laban aki Rio nya bemalam dia seminggu. Aki Rio beketung adan. Ngagi Rio. Aku malam lagi deka nguji meda dulu. Ngabas. Baka ni chara laki Rini nya ngambi Rini. Enda patut. Enda patut Rini nganjung diri ke rumah laki kin tengah-tengah malam buta. Enda patut. Tu mesti bisi utai ke nyadi dikena laki iya ngambi iya. Rio, apai ngina iya setuju mega magang. Malam nya, malam nya aki Rio meda terawang lah menerawang munyi ku orang jaku indun jaku kitai meda. Iya meda. Santo tu tadi ngulihka rini nya ngena ilmu tikam bayangan. Aki Rio ketawa. Aki Rio ketawa. Rio pelik. Apai nginai pelik. Nama hal aki iya ketawa. Okey sepatut aki pedis ati. Pedis ati aki iya laban uchu iya udah digaga ke nya tapi aki iya ketawa. Relax santai ku aki iya. Emm. Nembiak baru belajar sigi baka nya ku aki iya. Enda tau bisi penemu mimit alu deka diuji ngena utai ke salah. Enda iya nemu. Aki Rio eh aki Santo nya suba sama guru enggau aku belajar ilmu bayangan. Tang aki Santo nya suba diburu guru iya ari rumah enu belajar nya laban baru udah nemu ilmu bayangan nya lalu deka ngulihka duit munuh orang. Orang orang padu ne enggai orang tadi enti orang nemu di munuh di nemu munuh orang ngena ilmu nya orang datai mayar berapa juta tiga juta empat juta. Aki nya tadi udah ngaga nya dua kali munuh orang. Bujang Langai tak jai semalam semalam adi. Temu guru iya buru. Tinggal deh aki Rio tu tadi. Laban sama sekampung, sama nurun sama beguru ke nya cherita ne tadi. Lebuh maya aki Rio tinggal sebulan agi deka tamat. Guru nya tadi ngajar utai kena sempat dajar ba aki Santo, dajar ba aki Rio mega magang. Reti nya tadi, ilmu aki Rio nya tadi lebih tinggi gi ari ilmu aki Santo ke dajar nya tadi. Kenya. Faham tak teko aku? Sama guru tang siku tinggi gi ilmu ari siku tu. Nya mah aki Rio ketawa laban iya nemu. Iya nemu baka ni chara ngalahka Santo. Iya nemu. Walaupun duai sama-sama bisi ilmu tikam bayangan tapi iya nemu kelemahan titik lemah siku tu. Nya meh ke dipadah orang nya tadi ilmu tikam bayangan. Kenya chara nya tadi. Giga ba ai pusi-pusi bisi mantra iya bisi bacha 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 sep iya pansut bisi dimilih aja dini dini deka nikam iya. Ba mata iya deka ngasuh iya buta ulih achuk mata iya. Deka ngasuh iya telih engkah berekung tu. Deka ngasuh iya mati beri putus. Putus meh dia Achuk nya bedarah iya dalam nyin tapi ti deka meri pedis sampai mati urik dia ditu anang putus urik dawak telih ke tuya kedi sep iya telih tapi enda mati dalam dunya nyata iya tegaring sampai mati iya merinsa enda ulih angkat ketak dia ba ditu iya ketak dia ba urat tu iya ketak dia ba urat ba urat tu iya kedi anang mutus ka ketak aja iya lumpuh lumpuh. Dalam dunya nyata ngena motor sidin tep lumpuh. Dalam ngena kereta sidin tep lumpuh. Kenya chara bekereja. Faham? Nya meh kata kuban tadi. Ilmu tika mai ngandi ulih ngaga suka ati. Asu buta mata sepiak achuk. Saking kelalu jai iya ilmu tikam bayangan macam-macam ti ulih gaga ti. Kenya. Madah madah nusi ke kita. Engka kita enda kala ninga ilmu tikam bayangan. Thank you brother nganyung give. Okay. Sambil kita ninga ku cerita, sambil kita ulih nekan like, komen, meri give okay. Tanda ke support kita enggi ku. Nya. Pagi siti nya aki Rio mai Rio tu tadi ngabas Rini. Istilah iya baka ke ti Iban bejalai nemuai. Nemuai meh nya tadi laban uhh aki Rini tu tadi enda datai lebuh maya Rini kawin ke nya. Nyadi iya datai deka ngabas uchu iya kala ke bisi ba menua dia baka nya tadi. Telipun. Santo ku iya kami dua aki uhh aki rini ka datai kia deka nemuai ngagai adi rindu ke uchu rindu ke kita baka nya ka betemu. Okey silakan datai ja. Lagi ku ngasuh uhh rini nyedia kopi tempa makai semua baka nya. Udah nya tadi datai datai deh seduai nya tadi uhh Rio enggau aki nya tadi uhh. Thank you CEO mama muda nganjung mi. Aduh, nganjung mi lapar pula. Kejap, kejap nanti makan mi tu. Kejap man. Lapar. Datai ba rumah. Dinga kita. Ditu ya. Buku betemu ngeruas. Datai ba rumah. Enda niki ke rumah. Ba tangga aja. Laban kan aku madah tadi. Tiki uja udah ngan nyugih. Ukai ne aku madah rumah sida begantung nurun ke nurun ari tangga ke tengah laman kia nyambut duai datai. Baka nya. Tabi Rio tungo rini laban abang nyium jari semua tabi enggau aki iya. Gaga meh rini tu merap aki aki bah merap ne tadi gaga. Aki madah minta ampun minta sorry aku enda ulih datai lebuh meh dikawin mun ini meh anang ngawa ko ko rini. Udah nya tadi selamat malam menyau mengari nya nyinuk ninga cerita always support you ujung hari thank you Tris. Udah nya tadi aki iya nanya ni laki dek rini ku ka meda laki ku ka betemu ngan laki ku ka berandau ngan laki dek baka nya. So rini nanya sayang ku iya. Nurun kitu lu. Aki ka betemu ngan dik nya. So santu angkat jalai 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 dulu baru betabi enggau rio berap enggau rio baka nya. Udah betabi beberap enggau rio ba tanah ba tengah laman tadi. Udah nya baru santu nyurung ke jari iya deka betabi enggau aki rini enggau aki rio nya tadi. Aki Rio sigi panjai tuchum iya. Panjai tuchum iya meda Santo nurun ari tangga ke baruh ke iya. Thank you banta bela anda nganyung gift. Lebuh Aki Rio nyambut jari Santo satup ke nya tadi. Sekelip mata aja Santo tejelepi Duduk ke baruh kin. Satu, dua, patung tiga, empat. Lemi enda ulih kebut agi. Jari enda ulih kebut, kaki enda ulih kebut. Tejelepi tang jari agi digenggam aki iro dipichit ikut kuat. Santun ulih nyerauh. Rang tu iya enda ulih kebut. Mata iya pelik-pelik baka nya sambil mata iya ngeluarka ai nyabak. Chap bigeng lama dah ninga cerita begitu suba selalu radio. Nah, aku tiap malam aku live ba TikTok tu nusi macam-macam cerita antu, cerita jayau, cerita pengaruh santet begitu chap bigeng. Standby ja ninga aku setiap ninting malam pukul semilan ba live ditu. Rini nyabak, Rini nyabak meda laki tejelepi, tegali, teduduk dia. Tang aki iya ketawa. Uhh aki ketawa. Aki iya ketu Rio mega tekenyit. Rio tekenyit Rio. Meda nama hal tiba-tiba kaban iya Santo tauka laki Rini tegali telepi baru betabi enggau aki. Aki ketawa. Aki ketawa. Kenya. Santo Santo ko iya. Sehebat tu aja ilmu di Santo. Sehebat tu aja ilmu dajar aki di ngagi di. Kau takkan bisa mengalahkan ku. Kekuatanmu tak setanding dengan ku Santo. Tu ilmu ke deka danjung di kena di ngulih ka anak uchu aku. Tu ilmu tikam bayangan di kena di ngulih ke rini. Uhh uhh santo santo. Di baka buah baru tumbuh bedau mansau ku aki iya. Tang di udah deka nguji ngelaban orang ke udah mansau. Di salah santo. Start ari sehari tu santo. Aku ngukum di. Awak ke di enda ngaga penyalah agi. Di udah salah guna ngena ilmu ke beri aki ti santo. Rio bisi nusi ngagai aku di udah mayuh munuh orang. Aku datai ngetu ke enti santo. Naka tu aja di ulih ngasai ke pengidup di udah tu. Di lumpuh sumur idup. Leka kaki jari iya, Rini Rio enggau aki iya lalu pulai. Rini nyabak. Rini meronta-ronta nyabak. Pasung Rio bai pulai. Rini tu nyabak sampai kan luput. Saking rindu iya enggai ninggal ke laki iya tadi. Sampai madah enti kita nyerak ku, aku sanggup ngambi pisau munuh diri iya penting aku ulih jadi enggau Santong. Anang nyerak aku enggau Santong. Madah. Datai ba rumah, aki iya ngaga siti ai bacha iya mantra asuh irup Rini. Udah Rini ngirup ai nya nemu kita nama terjadi. Rini dus luput. Sepuluh minit Rini dani baru. Apabila Rini dani, Rini kembali normal baka Rini ke suba sebedau ngelala Santong. Iya nadai nyabak. Iya nadai rauh-rauh agi ngangau ke nama Santo. Rio nanya, Rini, dek agi ingat ke laki dek? Oh, mapap, kami kami tu bisi belaki, kami kami tu kala belaki, ko Rini. Kami nadai kala belaki, naka belaki, kami ka sekul kami tu, ko Rini. Baka nya. Rio madah, enda, dek bisi laki. Cuba dingat baru, di bisi laki, nadai laki. Aku ingat ka aku beramai sekul tu tu. Aku deka nyambung sekul baru. Ngambi sarjana dua, sarjana satu. Kan indun bisi ngambi sarjana baka nya. Kekuatan ilmu tikam bayangan nya sebenar iya kuat sebenar kuat. Enti mengamalkan iya enggau penuh. Tang enggau santo tu tadi baka jagung baru ka mansau. Nya kenya. Udah nya tadi baru apai enggau indai enggau Rio enggau Rini empu nemu aki nya madah. Rini tu suba kena ilmu tikam bayangan santo. Nemu nama nyadi udah nya? Udah nya tadi aki iya madah mega ngagi RT. RT lah rumah uhh tuai kampung nya tadi. Aki iya madah baka tu. Orang sepiak rumah suba sepiak rumah santo mati dibunuh iya. Padah ke megang tu nyin tu nyin tu nyin mati dibunuh santo ngena ilmu tikam bayangan iya. Sehari nya mega orang tersebar cerita nya tadi. Orang panas ati pedis ati. Malam nya Santo enda ditemu apai enggau indai nadai dalam rumah. Kan apai indai iya bejual betamu pulai tengah hari nya meda Santo tegaring. Dua iya meda Santo tegaring kumbai dua iya sakit. Nanya Rini tu tadi telipon agi Rini laban telipon tebal kuchik. Ero nyaut madah ke Rini agi ba kami ditu bisi aki datai lagi iya pulai baka nya ko Rio madah iya. Enti meh Santo nya ka angkat enda angkat mata nya peli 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 ke nya paduhal Santo dah lumpuh. Baka nya. Uhh malam nya okay. Malam nya tubuh Santo nadai ba dalam rumah nya. Malam nya. Malam nya mega aki Rio tu tadi sekali da agi ngaga ritual. Enda nemu ritual nama ritual nama nadai ga Rio madah ngagi ngagi petuai ke nusi ke ba Kuala Beram nya suba. madah ke tu. Maya iya aki Rio tu tadi, thank you Matthew udah ngenyung gi ngaga ritual nya tadi, Junico thank you udah ngenyung gi. Dia deh chapan nya, chapan tadi bisi bisi ai kopi, bisi ai milo, bisi ai teh, bisi ruti, bisi asi, bisi mega ti nya uhh bisi mega kati nama nya uhh manok panggang dalam nya. Lebuh maya iya udah tembu ngaga nya tadi Rio meda chapan nya tadi penuh enggau darah dibaluti darah. Tengku Ika da nganyung gift. Udah tembu nya Rio nanya aki ku iya nama ritual gaga ti. Tengku Chimo da nganyung gift. So uhh kati nama nya uhh aki iya nyaut aku meri makai semua ubat ku meri makai semua aku empu jin jin ke nulung ku udam ku. Tapi nama hal chapan bisi darah. Nya adalah darah pesugihan aku. Sapa nyadi pesugihan dia ki Santo. Santo ditumbalkan aki Rio tu tadi nyadi pesugihan dimpa bala jin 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 nya. Kenya. Pemati Santo chukup merinsa. Tubuh iya nadai temu, lesap tubuh iya. Berapa kuat ilmu aki Rio nya laban orang ngumbai ba menua nya suba Santo lah yang paling kuat. Santo lah paling bisa bekuasa, Santo lah yang paling berkuasa. Dukun paling besai ba dia tapi enda. Agi bisi orang kuat ga ria iya nya aki Rio ke sama perguruan enggau aki iya. Mina aki iya dulu agi badu dibuai aki Rio. Ngabis ke iya empu pelajar nya suba ilmu nya. Nya ji ngiga santo, santo dah mati enda ngiga santo bukan nya. Cerita nya bertaun taun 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 agi angat ba menua sida Rio nya. Sampaikan orang selalu madah ngagi semua indu-indu, indu dara ke anak anak mit ke indai orang janda ke orang madah. Enti bisi laki deka nguntik kita ba menua kitai tu, anang jaku jai. Enggai ke kita nyadi baka rini, ko orang. Thank you Rudy dah nganjung gift ke nya. Jaku manah-manah aja. Enti kita jaku jai, kita udah pastikan kita udah nerima Rintangan tauka eh pastikan kita udah nerima nama utai ke deka datai ba kita. Kenya. So, utai nya tadi tu sapa tu cerita rindu ninga okay thank you. LYD thank you nganjung gift. Bad boy thank you. Um jaku utai nya tadi diajar diajar diajar. Thank you amba udah nganjung planet makachi. Diajar diajar ngagi indu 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 ti baka nya. Laban bisi chunto laban munyi ku tadi tu enda ngirai dunya lama dunya moden agi bisi utai nya agi pecah jaku ku. Enda kita pechaya ke jaku Santo enggau Rio pecah ke jaku ku. Dunya diatu agi bisi utai baka nya. Enda chaya. Laki bini udah sarak ulih ami pulai baru. Baka ni chara rakit. Laki di keja jauh deka ngasuh ati bini di rindu sayau ngagai di aja awak ke ba menua tu enda gila orang bukai. Anang irau. Ulih atu. Ulih atu. Hal mit nya. Ulih. Di deka nunduk ke bini di awak ke bini di enda mangah enggau di. Ulih. Tang kasih bini di akan nyadi ukui. Nitih nama ti kedi aja. Kenya. Iya nitih, iya enda munyi, palu anu inzah di iya tetap ngai nyarak ke di iya sayau ke ti. Kenya. Ulih adu mega maya nya madah dunya kemaya hari diatu. Kenya aja. Aku agi pechaya utai nya laban aku udah meda utai nya terjadi. Diatu pun aku agi ulih reti bisi keti nama nya bisi uhh bisi chunto iya. Bisi udah terjadi bisi. Bisi dah terjadi. Nya aku madah tadi. Moral of story tu ngagi kita ke meda tu tadi. Enti kita indu enggai ke kami laki. Contoh lah contoh uhh sapa tu uhh Esther Karin contoh lah. Aku nguntik duai iya. Enti duai dinggai ke aku tulak chara manah anang jaku jai. Kami lelaki tu ketu enti ati kami pedis jaga macam-macam ulih digaga kami. Kenya contoh aku meh tuan mayuh orang makai baru agi meh ngumban utai kenya betul. Kenya. Aku kala meda terjadi depan mata aku empu. Tiga taun udah sarak duai laki iya tadi. Tiga taun. Laki iya ba Miri tu bini iya pulai ke Seratok Kapit ke lupa ku. Laki iya tu ngiga beliau ngambi bini iya. Sedangkan bini iya tu udah kawin enggau laki baru iya ba din. Sarak enggau laki baru nyin pulai ke Miri kitu. Agi terjadi utai baka nya. Agi terjadi. Diatu laban laki nya udah ngasal bini ngena penemu nyadi kedinih. Nyadi babu kini indu nya diatu bini nya tu. Tang neka iya meng enggau bini nya, iya mabuk enda pulai iya gila indu bukai bini tetap stay dia aja. Meda laki meda encik telipon laki iya meda gila bukai enda ulih nganu ati tu kelalu sinu. Ku sayau ke sampai mati. Aku madah tadi baka nya. Story anang sumbung anang jaku terlalu tinggi. Okey. Malam pegila malam tu aku udah bekongsi enggau kitai oh macam best kan cerita ilmu bayangan cerita Tikam bayangan tu. Macam ko ka nusi ke ba YouTube lo. Aku maksud ke ba YouTube okay ila kita ninga iya. Malam pegila aku bisi cerita siti da agi kurang lebih baka tu tapi tu tadi uhh bisi lain mimit. Ke dikumbai orang tadi siti penemu iya nya tadi thank you da nganyung gi penemu ke dipadah dikumbai orang tadi udok merung. Nanga Linai. Sapa kita kala ninga udok merung Nanga Linai silakan komen. Ayo ayo silakan komen. Kala ninga nya? Ayo lah eh ah ulih. Meh kena ulih tadi. Aku ka screenshot. Hmm? Okay. Oh, Merlin Simba agi bisi meda aku live. Thank you Merlin Simba. Hmm. Makasih. Kejap macam komen lo. Okey tuan, okey tuan. Okey nya tetinduk tadi tuan masuk ba YouTube. Okey. Thank you bad boy makasih nganyung gi. Nama nya menua ku tuan. Oh, igat Gendi tentu nuan nemu nama utai ke dikumbai uduk merung nanga linai. Terjadi ngagai ibu ku. Ibu ku. Udah udah nyadi ba ibu ku. Cerit Matthew cerita jamput enggau jegum ke meh maksud ke deh tuan. Aku bela bulih tajuk manah. Enda nemu ku nama tajuk manah meh diku nya. Ika enda kala nadai kala ninga bad boy oh nadai kala tuan John Nicole bedau tuan aku kala ninga tuan ah tentu nemu nama tuju iya. Erin enda kala ninga Jara enda kala kala ku ninga nya tuan enda kala asai ku Esther Dickson Andy kala ku ninga nya tuan. Enda kala ninga ka Rin hai tuan lama enda meda live nuan laban pulai menua Fabian ok enda ngawa bisa mak jaya udah menang linai nya sema jaku orang belama belaman tuan tunga ke baram kin menua nya. Ya betul. Nemu lah kita betahi telefon tu hmm, macam biasa. Enti kita berminat ninga cerita udok merung nanga linai nya malam pegila aku nusi kia. Okay. Asai aku macam udah aku kala ninga nya ba ba eh kala nusi ke nya ba live ku macam lah. Tapi pila ku nusi baru. Okay, aku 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 meri panjai mimit cerita. Hmm, okay. Ayo beri 98.3k nya. Ayo beri 100k. Para penonton penonton yang di alam dunia maya ataupun di alam gaib. Ni bala seselutan tadi agi bisi gift. Asai ke ngalan ninga cerita nya ba channel youtube ti. Nah nemu kala ku nusi ke nya ka. Nya. Okey. Ila ila ku nusi ke. Thank you Veronica. Nya baru pansut tante lah. Nya. Cerita ke ditusi ka aku tu tadi nyangka nya kita enda kala ninga. Thank you Dickson dah nganyung gift. Nama tauka bekeni tuju chara guna iya siti ilmu ke dikumbai orang ilmu tikam bayangan. Lawa kan tajuk iya tikam bayangan. Nya ke ditusi kerio nya lebuh gawa ba siti kilang ke begulai enggau bala Iban nya tadi. Nya thank you Karin dah nganyung ke sulai. Nya utai ke ditusi tadi nya meh orang ti bela ninga aya nya ke nusi ngagai Starin. Jenny, thank you Jenny. Aku ninga wow ku aku ilmu tikam bayangan ku aku baka ni nya ku aku oh Starin nusi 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 madah. Terjadi ba madik indu iya nya suba tuan ke nganu ku madik indu iya kena nya tapi laki iya mati. Ah kejap. Jap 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 jap. Kejap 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 kejap. Um, ah nya ya. Okey. Ingat kita aku bisi madah ke tu. Aku bisi madah yang apai eh tek eh. Aki Rio nya tadi datai ke iya betemu enggau Rini enggau laki iya Santo. Ingat kan? So maya nya tadi, maya aki Rini ke betabi enggau Santo nya tadi. Sebenar iya bisi siti ilmu ke dipadahka Rio ngagai sida aya ne tadi dikena aki iya ngelaban Santo nya. Laban dih nemu Santo chunto chunto ah baka Santo nya orang ke sigi ke ti nama nya uhh orang ke sigi bepenemu baka enda sesalah baka dukun nya tadi deh. Nang sigi kati nya sigi bisi dinding bulu. Bisi dinding bulu bisi pagar tubuh iya tadi. Reti nya tadi iya enda ulih dikalahkan ngapa ngapa enda ulih. Iya kuat ke nya. Tang kita kala ninga okey tu untuk untuk kita ke meda tu. Satu kita tadi enda kala ninga ilmu tikam bayangan kan. Tang apabila kita meda aku live malam tu kita nemu bisi siti ilmu tikam bayangan baka ni chara guna iya. Iya ulih kena munuh orang ulih kena uhh nguntik indu ke macam jayau indu nya. Ilmu dikena aki Rio nya ngalah ke Santo nya sekelip mata aja. Nya aja tabi ja terus tegali teduduk tejelepi lumpuh semua idup. Siti ilmu ke dikumbai orang Pancung Mayu. Okay, dinga baru ku nyebut ilmu Pancung Mayu. Enti kita deka nemu cherita tauka baka ni chara guna ilmu pancung mayo tu. Setuju enda kita? Next live aku malam pegila lusa aku nusi ke cherita tauka nusi baka ni chara ilmu pancung mayo tu. Ukai mayung amba M A Y O ke nya. Pancung ngam mayo. Naka la ninga naka la ninga ilmu pancung mayo. Sekali di nabi ti dilepi terus nya yang dikena aki rio nya ngalah ke iya. Nibuh tabi pegai barang tu baka bakih ke nya hello bro ke nya bro tu tunduk terus. Kekuatan ilmu panchung mayuh tu tadi iya nya 1% datai ari alam batin tubuh iya. Kenya. Hmm. Kita anak kelas ninga, hmm, lemah, selebel. Kenya. Semalam DJ semalam. Okey. Kitai bisi topik uduk merung nanga linai. Jayau pemadu. Beletan beletan bisa. Mina iya ukai kategori pemadu bisa ukai. Enti jayau kategori pemadu bisa uduk merung nanga linai tu beda ulih dikategorikan nya. Agi bisi ke bisa ga nya. Pia mega next ila kitai bisi topik ilmu pancung mayu. Pastikan kita ninga meda aku live ti kerusi ke nya ila. Maya nya ila baru kita ninga iya orang belaban ngena ilmu pancung mayo tu. Bebunuh. Belaban. Aku ngeleka ke live kita naka tu. Aku ngabis ke diatu pun udah pukul 12. Kira kita habis kita live. Okay. Sebedau nya tadi aku meri terima kasih besai kita udah meda aku live. Kita udah follow aku. Kita udah uh, kita menya hari tadi stay enggau aku. Kita mega udah meri like sampai 102.8k. Kita mega udah meri gift. Terima kasih ya. Okay. Lagi kita ke meri gift terima kasih sampai kita murah rezeki, bertambah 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 rezeki. Okay. Lagi kita kena meri gift terima kasih lepas kita udah support meda nonton aku sampai habis. Jadi permisa terima kasih. Okay. Jam pukul 12, mata tu nyentuh berapa lagi, majak celak pakai tu, nyawa petu nyudah rangkai. Faham lah. Hmm. Faham dia nak faham dia. Lemah selebel. Okay. Baik boy. Okay, sebedau aku ambis agi bisi gift. Enti agi bisi gift ulih nganyung gift sebedau aku ngabis ke. Masih ada giftnya. Selamat malam. Okay, selamat malam. Okay. Aku ngarap ke kita tadi ingat ke cerita ke dikongsi ke aku tu. Aku ngarap ke kita tadi ngambi positif ya, anang ngambi negatif ya. Ingat moral of story tadi ingat. Merlin Sima makasih nganyung gift. Ingat moral of story ya. Nuju kita indu. Anang sekali-kali jaku ah cantik. Makasih abang, makasih. Thank you, thank you, thank you. Anang sekali-kali kita ke ngindu nya uhh jai jaku enggau orang lelaki mina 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 lagu lupi nya nya okay uhh okay ingat utai ke padah ku tadi bisi kes suba ke ba depan mega hotel nya telanjai endo nya suba gila dikereja ku orang ngena ilmu. Okay. Thank you semua. Nyaja ari aku nya YB Dato Bujang Pegari. Dah tukar nama aku dia YB Dato. Ni semester panggau nari meda nya. Okey tuan nan jadi aku mesti nyam pasar kan. Nya Mina thank you ngunjung gift. Nyaja ari aku nya Bujang Pegari. Terima kasih dah meda live. Terima kasih dah support. Ingat pegila Pukul semilan kitai betemu betunga beruai tu baru aku nusi ke siti cerita baru ok. Rimpat ila nama cerita DJ. Oh ni tok padah dulu nya. Thank you Mina dah nganyung gift ok. Ila kitai betemu baru nyaja ari aku ujang pegari ok tindok kitai dah pukul 12 dah. Ka kita ka kerja pegila ka school. Aku enda tunda kita aku tu. Pukul 8, pukul 9 aku tu dani. Pukul 10 aku tu dani. Okay tuan good night pila tumu baru mupuk dulu ko. Okay ingatlah pila temu baru kita okay. Para para sultannya terima kasih para semalam tuan semalam mina. Ha? Para para sultannya terima kasih ya karena sudah membagi gift ya. Hmm, ingat besok bagi gift lagi ya. Hmm. Okay, satu dua satu bidung okay. Okay. Jam. Screenshot dulu. Eh? Aduh, menyengai deh. Aduh, ngaga hal. Ya, mana? Telefon tu jemar. Medihnya screenshot dia tu. Ayolah. Nai. Kok nggak bisa sih? Nggak bisa dipencet. Udah. Nah, gitu baru lihat. Ajar aku nya bejam begari bye bye. Sikat. Oh, Mr. Man baru berkongsi video live nyu kami dah. Thank you, thank you dah kongsi sikat. Apu, mayuh ke apu 4.7 eh 4 47 kali kongsi. Oh, steady. Bye tuan, bye bye. Sigat. Semangat selalu.